Tapi minimal 10 droe beuturi lah, ya. Minimal sekali peuet droe. Ya, jadi Abu Bakar, soe Abu Bakar? Ibnu Khattab atau Umar Ibnu Khattab nyan soe? Utsman bin Affan, siapa beliau? Bagaimana backgroundnya? Sehingga jeuet keu meulintèe Nabi sampai dua boh aneuk geupeukawen. Kan payah ureueng meuyak jok pulang-pulang balèe. Nyan apa keuneuk jok ke atas nyang saboh tu lah. Keunan nyang saboh tu lah, lakèe pulang balèe lom. Ya. Tapi pakon Utsman jeuet? Ha. Harus kita pelajari. Kemudian, bagaimana dengan Ali bin Abi Thalib? Soe droe nyan? Beuturi. Bèk pelajari lom peunemu nyoe, peunemu jih nyang hana geutanyoe di akhirat. Bukan tidak boleh. Bukan Islam tidak membuka diri. Bukan dalam arti ureueng Islam nyang kolot, ndak juga. Tapi mana yang prioritas? Maksud masalah perkara-perkara dunia tateupeue, ya silakan. Silakan. Tapi yang utama tu, bèk ka leupah taturi nyoe, jih, jih dan sebagainya nyang hana penting, nyang hana kaitan ngon akhirat deungon nyang akan geutanyoe, nyang akan geutanyoe mesti Allah hana peduli. Nyoe maksudnya. Kemudian hadirin berbahagia, dan juga ulama. Nah, nyang uroe nyoe hadirin berbahagia, meunan cit. Beu Irak, ubé blang Irak, beu na masalah ulama, liduek lidah dipeugah. Iseuek hana tamong-tamong. Naudzubillah. Bèk droe-droe syedara buat. Atau siapa pun yang mendengar ceramah ini. Bèk droe-droe na buat. Bèk na seuek-seuek ulama. Tanggai padum ulama na geujak-geujak seuek. Ureueng syik geutanyoe uroe. Uroe-uroe nyang jak. Uroe na geujak rumoh geutanyoe geujak seuek ma geutanyoe. Dak ada. Bèk tamita peunyakét dak. Geubi bala lé Allah pun batée tu. Al ulama'u habibullah walau kana fasikan. Ulama nyan geunaséh Allah. Walau adalah ia dalam keadaan fasik, bukan fasik meudosa lé Allah. Bèk beurangkaho. Oh, meunyoe na persoalan, datang dan tanyakan kepada yang bersangkutan. Karena ulama juga manusia. Tapi leubeh dibanding geutanyoe. Ya, meunan. Pakon leubeh? Leubeh udép beda, meuninggai beda. Nyang meuninggai ulama, mautul ulama zulmatun fiddin. Meuninggai ulama gelap gulita lam agama. Meuninggai geutanyoe kadang ma teuka nunggu. Kon innalillahi wa inna ilaihi, awai alhamdulillah. Alhamdulillah ya Allah, ka neujok peunyakét. Kadang-kadang kaméng-kaméng nunggu cah-cah tapi-tapi kaméng. Kaméng ka teukheng-kheng, tapi-tapi kaméng. Kita kaméng laén bukan kira tak ureueng. Awak liet-liet tengok di malam kang ni kan. Tapi meuninggai ulama negara tu. Di mana-mana jeuet neukalon, bukan cerita bohong, ha? Pakiban ureueng ramé jak watèe woe, watèe geuwoe bak Allah tu di blang Beulandi. Ilôn kon meusambong cerita kok mata meutuah nyoe kalon. Lôn kalon tu, teubiet dari rumoh tu mirah mata. Teutateueng nyang hana geuh abeuet bak tu, hana meucéh murit tadi. Sebab meunurot ileumèe nyang deungoe, meunan ulama-ulama nyan walaupun hana dapeuet langsung gurèe, meunan geupeugah gurèe. Karena ada ilmu pada beliau. Woe bak Allah tu sôk udép na ureueng trok. Abu Lam Kawé meunan tu. Ngon Abu Pantan watèe. Abu Teulimong, nyang ata lôn peugah-peugah nyan, lôn peugah na lôn kalon keudroe, lôn ka jeuet lôn cerita nyang meunoe. Ma meuninggai lé? Jaweueb keudroe. Kadang-kadang binong dah imoe. Imoe, imoe, pura-pura itu ureueng bèk tinggai. Cikatré pada inoe amu ninggai. Pina di keudroe rinong hana peuré-peuré geumoe. Teng lé aneuk mak beujeuet peugah droeneuh pala that keu ayah, benci that keu ayah. Nyang kumoe mata-mata geumoe. Nyang kumoe bèk na moh awak nyoe. Hang peudeh keu lé aneuk. Ka sibuleuen mantong neumoe, pakon neumoe cit neupeugah. Kumoe cit, pakon. Teulat that meuninggai ayah kah. Neumoe karena teulat meuninggai. Apa ni? Nah. Lakèe meu'ah lah, mudah-mudahan hana nyang teusinggung haba nyan. Ya, kadang-kadang aneuk meunan cit. Jadi, bedakanlah. Karena jasa ulama lah, sehingga kita begini. Ilôn lôn sadari Teungku Meutuah, meunyoe kon gara-gara gurèe, ilôn hana meunoe. Nyang meunan, Bu. Kadang mau bismillah, apa dia kena? Bismillahirrahmanirrahim. A'udzubillah minasyaitonirrajim, bro. Nyang kon gara-gara gurèe penting. Karena na gurèe. Kadang mari. Ya, jadi ureueng chik nyang berbahagia. Lôn peuingat nyoe, apa peuingat nyoe? Jeuet deungoe, jeuet han. Ilôn tugaih peuingat. Bina syedara meutuah nyang hadir malam nyoe, supaya tanyoe taurôh dosa droe teuh, bèk tamah desya laén. Selanjutnya, saleuem takzim ulôn tuan kepada gurèe-gurèe lôn, para alim ulama nyang na di gampông nyoe dan sekitar, gurèe-gurèe pimpinan dayah, baik Abon, Abi, Abati, Walid, Abah, baik seumeubeuet bak dayah, bak balè beuet, bak balè pengajian, bak rumoh-rumoh, umi-umi nyang seumeubeuet trok bak aneuk, bak teurah rumoh. Mulia that droeneuh gurèe meutuah nyang minyan buet peubuet. Mulia that dan sabarlah dalam mendidik. Di akhé-akhé masa cit ka lagèe nyoe Teungku Meutuah. Cuma pakon jitém gurèe-gurèe seumeubeuet walaupun ka lagèe-lagèe nyoe kadang-kadang kureueng jipeumulia. Karena amanah agama, pesan Islam. Dan amanah gurèe watèe keuluwa u gampông dari dayah, nyan beuet seumeubeuet dua macam, dayah bak gurèe dulu. Di sini mata lôn buat. Makanya beutôi. Maka tanyoe ureueng Aceh uroe nyoe aneuk-aneuk lôn bèk ikot-ikot lagèe cara gob. Biôh salah gurèe gob nyoe hana pré-pré peugah. Jadi meuseu na aneuk-aneuk droeneuh jok bak dayah kadang peue lé cara geutangani lé gurèe. Pulang di dapur lé aneuk. Bèk lé patéh. Pakon bèk lé patéh? Aneuk cenderung membela dirinya sendiri walaupun aneuk lôn patéh. Hai peusalah droeneuh. Nyang jujur kiban, tajak tanyoe tajak peugah. Tajak teumanyong bak gurèe mangat jeulaih. Ha, sabab uroe nyoe ka muncul HAM kayèe ureueng didik aneuk. Bèk tapeugah gurèe lé geudidik di aneuk geutanyoe, geutanyoe droe sendiri. Ya, cuba didik. Ha. Baru bae baru jaroe aneuk rot dapoh aneuk miet. Ka ipeugah meulanggar HAM. Ya, meunan. Nyan nyang untuk kiban baca kada nyoe. Mudah-mudahan ureueng Aceh nyoe hana gadôh ingat. Jati diri bèk tuwoe adoe. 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 Ban jameun geutanyoe. Tiep-tiep kadang na peugah, sabab meunyoe tapeugah huköm di geutanyoe teurimong. Peugah, sabab meunyoe tapeugah huköm di geutanyoe teurimong. Ya, nyang mana caranya? Meunan cit bak Kalau ada persoalan juga, tanyakan kepada guru yang bersangkutan. Bèk ikut-ikutan cara gob. Nyang teungoh diadu tanyoe. Teungoh diadu lé ureueng-ureueng hana tanggung jawab. Ureueng di luwa tanyoe. Nan geulan lagèe ureueng biôh lagèe beurita masalah runtuhnya pesantren. Runtuhnya gedung pesantren. Nan itu kan di-framing kiban. Nan geulan. Ha, maka jih nyoe bèk tanyoe pulok-pulok lam kontrol di malam nyoe. Ha. Kemudian hadirin berbahagia, saleuem takzim ulôn tuan kepada Bapak Geuchik, Teungku Imum Gampông, Sekretaris Gampông, tokoh masyarakat, pemuka agama, pemuka adat, adik-adik lôn, aneuk-aneuk lôn, para pemuda dan pemudi nyang ka beusatu padu lagèe nyoe, tinggai nyoe keu nyoe hasil karya mereka. Seunang até ureueng gampông ureueng lagèe nyang kompak. Lôn nyang kon ureueng gampông droeneuh, tahe lôn kalon. Tinggai keu gampông droeneuh. Alhamdulillah, gampông lôn memang ramé that ureueng. Teungku aneuk miet nyoe, aneuk-aneuk muda ilèe seunang lôn kadang-kadang kompak that lagèe droeneuh. Seunang lôn kalon. Aneuk meutuah, gata-gata muda, meunyoe seuia seugata ureueng tuha meutuah nyoe jeuet até nyang seunang that. Dan di aneuk muda nyang kalon ureueng tuha leubeh-leubeh tuha kompak, seunang that aneuk nyoe. Masyarakat jadi nyaman udép lam gampông meuteunang. Hana reuncana jak cok surat pinah bagi cit. Meutuah nyoe kana ba ulôn, kana ba guyonan lôn kon. Neuceureuta keudroe. Cit meunoe geuyue teungku beusatu deh. Lam rumoh tangga meunan, lam masyarakat meunan keu geutanyoe. Karena bukan geubri rahmat, karena persatuan kan penting, wajib. Nyang lagèe yue lé Allah. "Wa'tasimu bihablillah jami'a." Dan na larangan cre-cre, "Wala tafarraqu." Anjir, kan tham lé Allah. Ya, meunan. Sabab kan na efek nyang negatif kalau cerai-berai. Karena al-jama'atu rahmatun. Ada konsekuensi kalau cerai-berai. Wal firqatu adzabun. Ya, meunan. Nyan konsekuensi jih. Ya, meunan. Lôn deungoe lom bunoe, na lom aneuk muda masyarakat nyang kompak, idéh nanggroe seublah. Jak meurantau nanggroe gob mita rezeki, meungadu nasib. U gampông han tuwoe jumpa. Meudoa ureueng nyoe dibeusehat, beugeulindong lé Allah, beuseulamat iman, beumudah rezeki. Ha, jadi ikut bersama. Masih jai gampông. Oke, saya tak tahu saya dulu nanti. Jadi, pelajaran kesan udép nyoe meunan. Jadi, sama saat yang dikenang dan dikenal. Ituri lé aneuk, nyan yah lôn, nyan mak lôn. Kemudian dikenang watèe hana lé. Watèe hana lé keunong, nyan jeuet neukalon nyan jeuet tuléh bai. Oh, bah hana lé yah, karena yah jih sebagai pengayom pembina dalam rumah tangga, bukan saja sebagai pemimpin keluarga, bukan saja seorang ayah, tapi juga pembina dalam rumah tangga. Teuju aneuk ibu jauh malam, ibu aneuk nyang tuha kaimoe, karu mata, nyang lima bukan kamoe. Teuingat keu ayah, mak. Ayah biasa di bajèe bu bersama nyang keu bak dong duek nyang duek. Makot that teuingat kayém geubri naseuhat keu kamoe, mak. Asai bajèe bu sabe na wejangan sambil makan, 15 minit sabe-sabe na naseuhat. Dikeunong lé aneuk. Meunan cit bunda, meunan cit pemuda dalam gampông. Watèe hana lé sosok seorang pemuda yang menjadi tauladan dalam masyarakat, hana lé kawoe bak Allah Subhanahu wa Taala, merasa kehilangan. Nyan pajan murit teungku, oh na acara meunasah, na acara gampông, na rapat. Teuingat aneuk muda putai tu. Dak meunan si pulan mantong na, abang pulan. Sabe na solusi bak beliau. Padahai geutangani ngon gèt, tak ada emosi-emosi. Nyang meunan. Dikenal. Jadi, ureueng chik tuah nyang berbahagia. Meunan lôn juga lôn dakwah kepada asoe gampông tuah nyoe. Pertahankan persatuan. Peue nyang tagak aseue nyang saboh nyan. Terutama lagèe saran Walid bunoe, ajakan Walid. Peuasoe meunasah. Isi tempat pengajian. Mangat keu supaya kita bisa berbuat. Mangat geuridai lé Allah. Sabab janji Allah deungoe meunyoe tanyoe taat. "Walau anna ahlal qura amanu wattaqau." Jadi syarat jih amanu wattaqau, dua macam secara umum dalam Al-Quran. Andai saja penduduk sebuah negeri itu beriman dan bertakwa kepada Allah, nyan dua boh syarat. Mampu, untông jih akan geubri lé Allah. "La fatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ard." Allah tidak pernah bohong dengan janjinya. Sungguh akan Kamoe curahkan nikmat, rahmat, yaitu dari langit, yaitu dari pruet bumoe. Tapi kenyataannya dengan bagaimana? "Walakin kadzabu," mereka mendustakan ayat-ayat Allah. "Fa akhadnahum bima kanu yaksibun." Maka Kami datangkan malapetaka dengan sebab ulah mereka. Ya, nyang meunan nyata, nyatakan dalam realita kehidupan. Malam nyoe peringatan Maulid Nabi di sinoe. Beuneuyakin dan peucaya watèe droeneuh hana lé ka dua Allah, nyoe dilanjut lé aneuk geutanyoe. Pakon malam nyoe lagèe nyoe tapeugah, ka lheueh taeu thôn nyang ka u likot. Ka lheueh thôn nyang ka u likot lom. Ka lheueh taeu watèe masa manyak tanyoe geupeubuet lé yah geutanyoe. Meusalén-salén nyang ka lagèe nyoe teungku. Tapi bah hana lé teungku, ka gadôh generasi, hana lé tapeuikot lé tanyoe. Suatu saat akan hilang. Nah, nyang pasti. Maka manfaatkan gurèe-gurèe nyang na i gampông tu tameurunoe. Sabab pakon, sabab tanyoe geuyue ibadat, geupeuudép ibadat, bèk meugeusé dari tujuan udép. "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Hana Kamoe peujeuet jin dan manusia melainkan untuk iseumah Kamoe. Untuk iseumah lôn, kata Allah. Liya'budun bi makna liyasjudun. Na ulama nyang tafsir liya'budun artinya liya'rifun, mangat taturi Allah. Ya, kiban cara taseumah Allah, cara turi, cara taseumah Allah, ngon ileumèe mangat beutôi. Ileumèe hana, hana tamita. Ya, meunan. Jadi, ibadah nyang wajéb, kadang wajéb untuk ibadah. Ibadah mesti benar, tak boleh salah. Han beutôi meuhana ileumèe, hana ileumèe meuhana tamita. Maka sifat daripada ilmu itu adalah al-ilmu ya'ti wa la yu'ta. Bèk ya kita beri ileumèe. Ya. Bèk model meunoe na lôn deungoe-deungoe daerah-daerah gob. Meusé na beuet lheueh Jumat. Ka poh 3 na pengumuman meunasah. Hai ibu-ibu, peue han lé? Nyoe gurèe seumeubeuet ka bunoe ka trok. Lhèe droe barô ureueng, masa bungkil jipeu. Bèk lagèe nyan. Meunyoe na reuncana meurumpok ngon Allah, meunyoe yakin udép untuk maté, ibadahlah. Persiapkan diri. Hitung diri sebelum kita dihitung. Hasibu qabla an tuhasabu. Karena hitungan Allah cepat, cermat, efisien, efektif, tidak pernah menzalimi siapa pun. Peue nyang takeureuja nyan peuleumah kepada akhirat. Mita peungkai bak Allah. Nyoe udép nyoe bèk teupeugah, wahai orang-orang yang sudah tertipu dengan lamanya hidup, sehat badannya, itu tertipu. Karena banyak sekali yang meninggal dunia tanpa sakit. Itu yang meutipu ya, tertipu saja. Oh, nyoe sehat that mantong, le that meninggai hana sakit. Umu, hadirin berbahagia, hana hubungan ngon sakét. Bèk takeulé ngon ureueng sakét nyang sa hana trép lé. Keunan lé buet ureueng teuga meuninggai. Nyang keukai meunan bu. Kadang kinerja malaikat hana salah. La ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Hana keupeuntengan malaikat. Meusé bagi jak-jak lam gampông kalon tanyoe nyoe, meunyoe kalon tiga meunyoe pareue juga tidak. Hana. Eh? Sebab mandum ajai. Yang jelas dari pulé asal nyawa pasti mati. Kullu nafsin zaikatul maut. Kata zaikah, kata kepastian, tidak ada ragu dalam kata itu. Hana ragu bacut. Ka, pajan teuma maté? Iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ah wa la yastaqdimun. Nyan inan keu dari Tuhan panyang umu walaupun dah menua. Ya kan? La yastakhiru nyan kan lebih faedah. Kau pukul. La yastakhiruna sa'ah wa la yastaqdimun. Doa tidak akan berubah apa yang telah ditetapkan Allah. Doa dudoe. Geupeuteuntèe kawai. Ha, mubah. Maka nyang meunurot lôn kon hanjeuet meudoa panyang umu. Jadi hana dapeuet lagèe na umu maka jadi umu dah menua. Ha. Kadang na nyang melalui picit. Meukiban cit doa, meusé jih tameudoa, hai jih pih jeuet hana salah, bèk jeuet salah pike tu. Lôn pike lôn, lôn pribadi kayém lôn doa, ya Allah, neubi keu lôn beubeureukat umu. Ya. Beubeureukat. Keupeue panyang that? Meusé bit geubi umu panyang 150 thôn, mai jeuet keu ureueng lom. Sampai beungèh-beungèh. 150 thôn. Tajak ukeue u likot maté. Ingat beutôi-beutôi. Lôn ulang sigoe teuk, bèk mubah dari tujuan udép. Keupeue geupeudeh? Ibadat. Ibadat na, seumayang na, puasa na, zakeuet na, tôp aurat na. Ha, na. Meunyoe hana, nyan hana beutôi cara udép. Nyan meunurot Allah, kon meunurot lôn. Ha, bèk sampai teungoh beutôi lam neuraka. Hana soe bela teuh. Dan peue nyang talét teungoh lam donya nyoe, ini sementara. Muhammad Uri cupo nyan, "Innamal hayatud dunya la'ibun wa lahwun." Kehidupan dunia itu tipu daya, senda gurau, main-main, maya-maya. Hana debu ka maté. Ya kan? Hana debu ka meuninggai. Ini al-hayatul faniyah. Makna faniyah hancur, patah, rusak, binasa. Karena ini hadis, artinya kita baharu. Yang baharu artinya yang dipuji kemudian oleh Allah. Karena kita makhluk. Sesuatu yang baru ada tanggal awal. Maka setiap ada yang ada tanggal awal, pasti ada tanggal akhir. Karena geutanyoe teungku dua hana baqa lam donya nyoe. Allah lah yang punya sifat yang hayyun baqin, yang udép selama-lamanya. Hadirin berbahagia. Tidak ada batas. Geutanyoe nyoe wujud idhafi. Sementara Allah wujud hakiki. Geutanyoe meusadeue bak wujud hakiki. Yang namanya sandaran itu ada batasnya. Saboh saat nyang tawoe bak Allah Subhanahu wa Taala syedara meutuah, mita bangkai. Hana bangkai tajak keudè mantong hana ma. Cit teuh. Sijak tiga dua, anu mengkleng-mengkleng. Nyang na bangkai, hana bangkai. Itu seumangat dia. Bôk, droeneuh di beungoh keu lé linto. Ho ka cut adék lôn, na lôn bang. Opat péng 20 ribèe, empat honda-honda, kajak ubé lé. Peubuet ka beulanja. Entah badan, na seumangat ya. 20 ribèe. 20 ribèe. Kon hana, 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 tapi 20. Hana meubeudôh bak geuduek. Wah, hana geubeudôh. Ai, gohlom jeuet tabeudôh meunyoe teunan. Nyan teuma baru jeuet tacok honda, tarawai gampông dah. Hai peukam nan meugeulét lé cuba. Gaya hantom jak-jak pesan, bukée nyan ke, saka mantong teubie kilo. Lé jameun geujak kon tong lé. Ikheun lé awak inong hai bang dua. Nyan nyan péng 20 ribèe kon hana yum péng droeneuh jok, meuyum that. Tapi hareuga barang leubeh cuba lom. Nyan lam gampông nyan ka raut-raut mantong ka bacoe ban honda, ka habéh bloe. Masih bloe teuh, keumeunyoe honda, putra lom bloe dong deh. Hana seumangat, hana bangkai. Bagaimana mungkin kita punya semangat, ka jeulaih-jeulaih hana taibadat tawoe bak Allah? Coba logikakan. Sipasang lam ulèe. Pakibeuhe tamaté meubangkai kan? Ha? Maka bèk lalè bak-bak nyoe. Yang kita kejar, yang nyoe udép adalah al-hayatul baqiyah. Ye udép teubi-teubi. Bèk lalè nyoe. Nyoe mubah sampai teubi udép nyoe cuba. Mah, tunggu, tunggu. Ha? Ndak ada yang tetap. Di yang ureueng yang tetap wujud perubahan itulah yang tetap. Mubah sabé-sabé nyoe meusti lôn tanyong bak droeneuh. Dua malam nyang ka likot kiban keuadaan gampông nyoe, ujeuen Teungku Yusri. Malam nyoe hana ujeuen. Teungoh sehat ka sakét teuh. Teungoh kaya ka gasien. Taharap tanyoe, ya Allah, neubri peusehat-peusehat. Singoh moh mulai bang tuboh jari. Taharap peusehat. Tameukat yang kita cari untung, tapi rugi yang kita dapat. Inilah kehidupan. Maka bèk teulena ngon donya nyoe. Ndak ada satu ayat pun yang mengabadikan bahwa dunia itu lebih baik dari akhirat. Ndak ada. Nyang na neupeugah lé Allah, "Wal akhiratu khairul laka minal ula." Akhirat itu lebih baik dan lebih utama bagimu, wahai Muhammad. Bak ayat laén neupeugah lé Allah, "Wal akhiratu khairu wa abqa." Mampu hana sép ayat nyan lom. Bèk lalè Teungku. Ya. Singat siuroe simalam limong boh watèe. Padum watèe nyang na tinggai lam siuroe nyan. Tuléh keudroe. Beujujur. Cok buku saboh. Uroe bulan tanggai nyoe, nyoe watèe hana seumayang. Peugöt tanda X kali. Sibuleuen nyoe 30 uroe. 30 uroe kali 5 watèe. 5 kali 3, 15. 150 watèe. Padum watèe nyang na, padum watèe nyang hana. Beujujur. Sithon padum watèe. Dek na nyang na, dek na nyang hana. Seulama udép. Na udép 60 thon, potong masa mukallaf leubeh kurang 15 tahun, tinggai 45, sini kali. Sa meunyo meunan, meunyo le hana ibadat, meunan ibadat uroe dudoe sa meugabuk teuh. Ha? Ada dendam, hai dendam dia, tajak dua malaikat. Neraka apa? Sama dia. Maka teungoh na ureueng lagèe nyan. Dan malaikat keupeue keu neuraka, mampu tada uman kapreh pengumuman malée teumantong. Dan teubiet pengumuman tu nyan jak teh. Dia tahu diri. Ha? Nyang persis meunoe cuba kan. Lagèe geutanyoe taikot ujian, umpamanya baik ujian sekolah maupun di dayah. Tamulang hana. Ci hana tamulang, hana uroe-uroe ci hanjeuet tu. Maka, apa yang mau kita isi? Peue takeuneuk jaweueb teuntèe lé gurèe tu tamulang dah. Coba bayangkan. Meunafék lôn deh. Tapi coba meunyo aneuk nyang na belajar. Meugarap bangun, garap meuseumangat. Ijak masuk kelas. Karena dia belajar, ya kan? Trok mulai keu lé guru, "Kamu di sini duduk di depan." "Boleh, Bu." Pat mantong taduek siap jih. Karena memang dia siap. Na pangkai. Tapi aneuk miet nyang hana mulang. Baik, bukan lé guru, "Eh, kah keu duek. Kacau that nyan kok ka rumoh." "Bèk lôn, Pak. Lôn bèk ikeue, hanjeuet duek ikeue. Thon that lé guru, lôn bèk ikeue." Itu dah apa ke? Nyan ikeue, nyan cukai-cukai ngon aki ikeue. Kabi saboh leumeh tujôh. Ha, ikeue lé ngon ilôn leumeh nam ulôn lé, ka leumeh tujôh lé ka. Karena dia tidak siap. Tapi meunyo aneuk miet nyang siap, kurang keempat itu. Ini lé guru leubeh nyaman lom, karena nggak ada yang ganggu dia. Nyang keu meunan tadi. Maka mita pangkai, saran lôn mita pangkai. Oh, tahu bak Allah Subhanahu wa Taala. Maka yôh gohlom tahu bak Allah, ingat ibadat. Bèk dua-dua ngon keupeue keupeue. Ya. Yôh gohlom tanyoe maté. Yôh goh tawoe lam kubu, beuyakin taibadah, bèk keu donya meululu. Yôh gohlom tanyoe maté, yôh goh tawoe bak Tuhan, beurajin taibadah, seumbahyang wahé rakan, donya nyoe tipu daya. Seuntak gurau seumata, donya nyoe tipu daya. Seuntak gurau seumata, ibadah wahé rakan, seumbahyang he syedara. Nyan lagu nyan nyang takat bak hana. Nyang karangan lôn 1986 phon lôn dakwah. Ya. Jadi hadirin yang berbahagia, yang penting makna syair itu keupeue ni. Sabab singoh meuteumanyong di depan Allah Subhanahu wa Taala. Maka malam nyoe di berbahagia, nyoe ka lôn bagi, ka lôn buka alokasi waktu. Peue nyang penting ka lôn buka. Ya. Untuk neusimak di sela-sela nyan tahubungkan dengan kehidupan Rasulullah. Ya. Peureulèe ingat siat nyang peureulèe lôn sampaikan malam nyoe. Na peuet macam nyang lôn sampaikan. Dua macam wajéb ingat, dua macam wajéb peutuwoe. Dua macam nyang wajéb ingat. Nyang ka kheun wajéb meusti ka paléng tidak. Yang pertama sekali yang wajib diingat bahwa tanyoe pernah menzalimi orang lain. Pernah tapeusakét até droe. Nyan lom pih. Nyang kaitan ngon ibadat, baik ugoe ibadat. Baik dengan ucapan maupun dengan tindakan nyata. Bahwa tanyoe pernah tapeusakét até gob, bahwa tanyoe pernah tazalimi gob, tailanya gob, tapoh gob, tacok atra gob. Wajéb ingat. Karena apa kan? Karena menyangkut ngon manusia han glah bak Allah, nyan glah bak manusia. Mandum, apakah pendengar juga penceramah. Nak peugah kon peugah kureueng deungoe mantong, keu kureueng peugah, peugah. Bèk teuga peugah rot woe keudroe. Nyan ingat beutôi. Soe pernah neupeusakét até masalah nyan, datangi minta maaf. Soe pernah neuzalimi, meuyak meurumpok. Soe pernah neupeungeut, jak meurumpok. Nyan nyang gohlom woe bak Allah, nyang gohlom teulat. Maka malam teuh taduek, nyang ka tuwoe-tuwoe nyan tarenungkan. Sambil istighfar kan pula sama Allah. Astaghfirullahalazim min kulli dzambin azim, min sam'i wa basari wa kalami wa fuadi, ya Allah, lôn lakée amphon desya ulôn cut ngon raya. Neupeuamphon Tuhan lôn bék neutulak, meunyoe neutulak, ho ulôn jak ya Rabbana. Neupeuamphon Tuhan lôn desya peundeungaran. Kadang hai Tuhan pernah lôn deungoe nyang hina dina. Neupeuamphon Tuhan lôn desya pandangan, kareuna kayém lôn kalon nyang hina dina. Neupeuamphon Tuhan lôn desya babah, kadang lôn peugah nyang salah bak agama. Neupeuamphon Tuhan lôn desya até, kadang lôn pike nyang dusta-dusta. Nyan rot ie mata teungoh malam. Teungoh tapi tareunung, ingat keu gob. Bék ingat-ingat keu gob. Bék ngon hék malam tapeudong, keu gob taingat. Na cit ureuëng meunan u daerah-daerah gob. Seunteng daerah dong, pane tupai dong daerah gob. Hék geubeudôh malam, lheueh seumayang tahajud, meudoa teuk. Peue beugét? Kai bloe lom moto, kai cukai. Keupeue tiep ureuëng lagée-lagée nyan, pikir tanyoe hana payah cukup, guru lom. Apa ini urus punya orang? Hah? Teungoh-teungoh malam ka susah, dia cek-cok, cek-cok, tabalek keunoe kan geude keude lewat nyan. Peue bak deungon-deungon? Teungoh kupikir sikula jih. Moto itu rumoh juga, pecok, pecok. Di ureuëng inong nyang beuhe beujeuet keu laju. Lecok sana dah. Ureuëng inong lom keu jarang ti tu. Hai, bak tu lakoe bèk mumang meunan. Pikir keu droe, nak pikir, nak pikir keu droe. Na gadoh ata droeneuh. Tapi keu droe teungku, keu desya droe teungku. Dek na desya tanyoe, hanya kita yang tahu. Allah pastilah. Gob hana jiteupeue desya tanyoe teungku. Allah geuteupeue, walaupun neusong keudeh. Nyang geujak uroe dudoe teuma bagian na ureuëng, saboh keulompok ureuëng nyang geutamong lé Allah lam syeuruga. Ngon syafaat Nabi Muhammad tamong ju lam syeuruga tanpa hisab, hana mizan, hana meurumpok ngon titian siratal mustaqim, hana geuteupeue na sirat nyan. Lolos. Kelompok itu dijadikan bersayap oleh Allah, geuboh sayeuep lé Allah. Sang ka lam syeuruga, malaikat hireuen. Siapa kalian ini? Hai, soe droeneuh? Peue amai neukeureuja sehingga droeneuh nyoe ka lam syeuruga droeneuh? Nyoe. Na meurumpok ngon mizan, na timang amai? Kami tidak tahu mizan. Sirat, ndak tahu juga sirat. Na neukalon neuraka? Hana. Ada na neukalon neuraka, na lupa keunoe. Buka nyoe kamoe tanyong putra amalan dalam masa lam dunia. Amalan biasa-biasa, mantong lagèe gob. Nasi peugah, salah satunya apa? Di kamoe han meujeuet peubuet maksiet. Han meujeuet langgar aturan Allah. Walaupun kamoe bak saat nyan bak teumpat nyang jauh, bak teumpat nyang meusom gata lihat. Han meujeuet peubuet maksiet. Mengapa? Karena kami yakin, kamoe yakin that bahwa pandangan Allah itu tembus tanpa hijab. Malèe kamoe keu Allah. Kamoe malèe. Kamoe meutimang that adab ngon po nyang ka lheueh peujeuet kamoe. Karena pandangan Allah kasyful mar'iyyat. Hana hijab, tembus. Kalon lé Allah nyan, kalon lagèe kalon teuh. Kasyful mar'iyat, mar'iyat dari asal kata ra'a. Tapi bukanlah ra'a seperti kita melihat. Ha, macam buku nyang keujeuet droeneuh meunan si ulôn tuan. Buya, beutinggi adab keu Allah. Nyang keujeuet bèk pik-pik keu gob. Nyang malam keudroe teuingat. Nyang meunyoe teuingat keudroe teuh teubayang, peulom leupie meuda. Meunoe, meuseu, lam peungeuh neureunungkan han ingat. Neuplè lampu. Jeuet sabab kon seumayang. Ha? Jeuet neuplè lampu. Meunyoe neubleuet han deuh, neupék. Biasa teupeue jauh. Jeuet neupék. Meunyoe tableuet, nyan padub ngon tembok. Tapi meunyoe tapék, nyan tumbuh tembok. Coba perhatikan, cit na rasakan nyoe, eh. Tinggal ban tapék, istighfar, istighfar laju. Astaghfirullahalazim min kulli dzambin azim. Keudroe teuh. Nyan pike ju. Teubayang. Bak saboh malam, na taduek bak keudè kupi gob gampông, nyang buka kupi ureueng gak tuha. Kupi mantong dua boh jép teungku kana meunurot laju. Kueh lé sikureueng boh bajôh watèe woe dua lé. Nyan tateupeue keudroe teuh. Allah geuteupeue. Keudroe teuh. Abu Adeh na geuteupeue tu. Abu, apa, apa, apa? Kueh dua. Meulikot tanyoe meugak bileung keu ôn payeng siseu. Kok jai ôn payeng, Pak. Abéh kueh péng tan di droe. Tengok insaf. Bang beungoh kajak aju bak keudè. Assalamualaikum, Abu, ka tuha geulom lah. 5 thôn keumudian baru tajak, atau 10 thôn keumudian. Waalaikumsalam warahmatullah. Kiban Abu, sehat? Pane sehat lom, sehat-sehat tanyoe tuha, lagèe nyoe. Lôn aneuk Pak Pulan, Abu. Nyo, nyo, nyo. Peue hai? Lôn kayém inoe lôn jép ié jameun. Nyo, ya gah droe kinoe cit. Peue hai, nak? Meunoe Abu, keunan watèe kamoe duek malam keudè droe nyan. Nyang pajoh kueh lôn nyang peugah balè. Lôn kayém kupeungeut droe. Peue ka peungeut? Janjang pajoh kueh sikureueng peugah dua. Tujoh peugah dua. Lapan peugah saboh. Nyang keu teuingat lôn kan, kueh habéh sabe péng tan lôn. Nyoe ho kajak, peue na rencana kajak pajoh ulang? Hana, Abu. Ho di kajak? Lôn ka lôn tobat, Abu. Uma nyang menarik that meudeungoe nyan, Abu. Pajan phon ka tobat? Lawét nyoe na lôn beuet meunasah. Na geumeuceukat bab taubat lé gurèe. Meugeubeuet syarat-syarat taubat, teumasok nyoe Abu kaya lôn. Malam baroe na deungoe ceuramah, nyan cit geupeugah. Nyang rencana buat bayeue buat. Nyang keu watèe nyang padum, padum kutudong ka pajoh. Dek na ka pajoh. Na tinggai lé nyang buat meutuah, sabab dak tiep malam na pajoh. Oh, kira-kira. Abu, pajoh péng 3 juta jih, aneuk meutuah 3 juta kru seumangat. Lam 200 ribèe, kubrok lam padok meuzakat lé. Nyan meunan ureueng tobat teungku. Dosa ngon Tuhan mudah tatobat. Nyang payah that dosa sesama manusia. Walau ngon Tuhan sang-sang geuteurimong tobat. Tapi meukarat ngon manusia, Allah yue kisah bak tanyoe rakan. Geuyue minta maafan sesama manusia. Watèe ka glah geutanyoe kheun lé Allah, jak keudeh ilèe barô bèrèh ngon lôn. Peuglah manusia. Nyang manusia berbahagia. Jadi, lôn ulang, bahwa kita pernah menyakiti atau menzalimi orang lain, wajib ingat. Yang kedua yang wajib ingat, Yang wajib taingat yang kedua adalah bahwa kita pernah membantu, bahwa kita pernah dibantu oleh orang lain. Nyan wajib. Nyan wajib ingat. Dibantu lé gob. Nyang wajib ingat tu, termasuk tabantu gob, nyang wajib ingat. Sabab meunyoe taingat dibantu lé, tabantu gob, mungkin hana dibantu tanyoe, pasti tinggai tawai. Wajib ingat bahwa tanyoe pernah dibantu lé gob. Di ureueng bantu, nyan hanjeuet ingat. Sabab meunyoe ingat-ingat, bah hana bantu gobnyan, lôn geukheun, geukheun, bateue nunggu pahala. Nyan, nyang penting nyan mandum. Pernah dapoh gob, pernah tateunak ma gob, ya, nyang keumah. Mai lôn pernah tampa gob, sigoe lôn keuzi, nyang keumah. Assalamualaikum, bang. Waalaikumsalam. Meunan jak keunoe, keumah, meunan tampa. Ilong rumah meunan ka tampa kah. Nyang jeuet leubeh gét teungku buat. Tanyoe hana lagèe ma, beureueng peue lôn hana. Leubeh gét taseurahkan bak Allah. Sabab meunyoe tanyoe balah, teudak hana. Itampa tanyoe ureueng nyan kan, ijih teungoh hana paih, cuma keunong tampa. Maka bulan tanyoe igoe jika leungoe, durong. Watèe talakèe tampa jih cukup keu sehat jih. Nyang kong bisa durong, meuhana lé teuh. Bak Allah teuh. Ya, jadi, meuseu na ureueng geujok geukisah droe, "Ha, ha, ha, na poh, lôn na poh droe nyoe." Leubeh gèt bumoe. Na tinggai na Saidina Umar ngon watèe meutamong Islam. Nyang geujak rata rumoh geujak poh droe. Kan, meunyoe bak rumoh Abu Jahal geujak, cit udah pui dulu. Kan? Geutamong Islam Nabi Muhammad, beureukeun geutamong Islam dikeue Nabi Muhammad, Saidina Umar, ka geujak ju bak rumoh Abu Lahab, Abu Jahal, kan? Ha, dia gedor pintoe dia, soe luwa dia Abu Jahal? Lôn, Umar bin Khattab. Peue na hai, teubiet lé. Teubiet. Lôn ka peutamong Islam, ka sajan Muhammad. Kiban? Na palak? Abu Jahal tu, oh, kamoe na palak. Tamong. Nyoe hana palak, ka hana, ka nyoe. Iya, ka nyoe. Takot geubloe nyan. Laén jawaban Muhammad Abu Lahab nanti. Sementara bak ureueng nyang pernah geutampa lagèe nyan, nyang geuhôi, "Hai, ayuhan nas, wahai manusia mandum, syedara lôn teubiet keunoe. Siapa di antara kalian yang pernah lôn poh, lôn tampa, lôn cok, yang pernah teubiet darah dari gob, yang pernah teubiet darah bak keuneng, teubiet keunoe. Kisah saya, geujok badan." Memang ureueng guna nyang palak-palak ngon kawan, tapi keu lé. Hai. Bersyukur kepada Allah nyang kana rakan. Udah minta pakai lom. Dah hai dapoh Saidina Umar. Syukur kepada Allah ka geubri ngon dia. Mandum peumaaf Saidina Umar. Hana puas Saidina Umar ngon malam geupoh droe. Geupoh droe, geutumbok-tumbok droe, hana puas geutumbok, paléng puas dia tapoh droe. Paléng puas, dia teucok tatumbok, muka sakét, tarék droe je. Beugok poh droe timang. Menangis beliau. Nyang meunan Ibnu Khattab lagèe berbagai. Ya, jadi, dua boh yang wajib taingat. Dua boh yang mesti talupakan. Yang pertama, bahwa tanyoe pernah tabantu gob, jangan ingat. Meunyoe ingat teungku bah, gadôh pahala. Maka jih nyan payah relakan, meunyoe ka neubantu ikhlas. Yang kedua yang wajib talupakan adalah bahwa kita pernah dizalimi oleh orang lain. Ya. Nyang dizalimi lé ureueng laén, nyan hana ingat beutuwoe. Awak jih nyang ingat, pernah menzalimi orang lain, untuk dia lakèe meu'ah. Geutanyoe bèk taingat. Pakon? Meunyoe taingat, na reuncana balas dendam. Maka jangan ingat, nyang meunoe peutuah agama. Mangat seulamat nyan. Ka peuet boh. Deungoe peuet boh tu nyang laén. Peuet boh nyang laén deungoe. Alamatus syaqawah arba'atun, tanda ceulaka manusia peuet macam. Lakèe doa malam nyoe, nyang deungoe ceuramah nyoe, baik sinoe maupun pat mantong, bèk na nyang ceulaka sidroe. Tanda ceulaka manusia peuet macam. Yang pertama adalah nisyanud dzunubil madiyah wa hiya indallah mahfuzah. Lupa terhadap dosa masa lalu. Padahal dosa itu dicatat di sisi Allah dengan rapi sekali. Lam catatan malaikat Allah ka na lam buku nyang ka tuwoe teuh. Pakon geupandang ceulaka ureueng tuwoe keu desya? Ban ka tuwoe keu desya, geuanggab droe hana desya. Ban geuanggab droe hana desya, hana tem tobat. Seumayang na, nyan seumayang, nyan ibadat, kon tobat. Meunyoe ureueng tobat, pasti na seumayang. Ureueng seumayang lôn tem tobat. Tingkat lé saleuem mantong, tem duek di awai. Assalamualaikum, assalamualaikum. Ngawai. Ikeu lé kau. Mantong na duek. Mantong nyang apa gudang na ke? Kau meuseujid lé seumayang lé duek dah. Kalau kau duek na hau ya, peugah tu lu. Anjir peugah lé, pun peugah yang mungkin. Ha? Bèk tuwoe keu desya goe likot. Desya jih. Bila lôn tanyong sikira dijaweueb ibu, mangat tuléh lé malaikat. Mangat jeuet keu hujah di akhirat. Nyoe ubena nyang na sinoe mandum malam nyoe, na desya peue hana? Ka ramé hana, hana. Glé-glé mandum. Sigoe teuk. Nyoe nyang, tanyoe nyang hadir malam nyoe, na desya peue hana? Na. Bak lôn bèk tanyong lé. Cit na. Lôn manusia cit. Oh, meusti peugah na ureueng gampông kamoe Teungku Yusri nyang hantom desya, nyan kon ureueng, malaikat. Atai peugah lé gob, na ureueng gampông kamoe nyang desya sabe, salah sabe. Dari lahé sampai maté hantom gèt, nyan kon ureueng, jin. Jadi geutanyoe nyoe, droeneuh ureueng syik nyang berbahagia, meutuah. Kon malaikat, kon jin, tapi manusia. Na desya, sigoe teuk. Dzunubi mislu a'dadir rimali, fahabli taubatan ya dzal jalali. Desya ulôn that-that, oh Tuhan, na dum anoe di panté. Neutueng taubat ya hadarat, yoh goh lom maté. Desya geutanyoe bagoe ie laôt. Jigohlom surot laén ka teuka, desya geutanyoe bagoe ôn kayèe. Jigohlom laén ka muda, desya geutanyoe bagoe ôn kayèe. Jigohlom laén ka muda. Nyang meunan desya. Bèk tuwoe keu desya. Maka mankalon pat na pengajian lagèe saran Walid bunoe, hanjeuet kanaah keu akhirat. Nyang yue kanaah donya. Bèk bai peugah lé gob, "Hai, putéh beuet malam nyoe na beuet padahai." Meupeue beuet rasa boleh, beuklem na sapi beuet. Nyan han geubi meunyoe keu akhirat. Asai na watèe jak laju. Bèk glak keu akhirat. Kadang watèe nyan geucok nyawöng lé Allah, tanyoe lam deungon tameurunoe. Mangka tuha Teungku Yusri peudeh beuet, ngon ci neupeugah hadis, hanjeuet lé beuet di tuha pat. Nyang na hadis, "Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi." Hana malém kok, hana wajéb lé. Walaupun tu nanti, walaupun tu nanti, bah, jih. Buka kitab. Nah, yang paling-paling rot. Pemuda ini yang ikut persatuan lagi yang. Hai kolom itu mah. Mungkin dipikir meunoe, hanya ku nanti. Dipeugah hana namanya. Hana yakin. Jadi ngon itu. Yang gura tewoe na. Dibagikan dia awaknya supaya nggak yakin dengan teman persatuan. Geupeugah lé Imam Ghazali kan. Tanda-tanda ureueng gohlom meurumpok gaséh sayang Allah deungon ibu meutuah. Tidak cenderung kepada perbuatan baik. Hana galak. Nyang keujeuet payah syukur kepada Allah, 'oh galak geubuet ureueng. Ha? 'Oh ka geubri taufik lé Allah. Geubantu tanyoe, lôn peugah contoh. Nyoe tanyoe seubeunarnya kan sesat, Pak, lagèe mak, bèk beungèh-beungèh, sesat. Meunyoe hana tanyoe geubri peutunyok lé Allah, pasti sesat, nyang meunan maksud jih. Tapi karena tanyoe ka harôh sebagai umat Nabi Muhammad, geubri peutunyok lé Allah, alhamdulillah. Ha, lôn peugah keu contoh ureueng teusat beutôi, tanyoe dak mita lom. Dia ke Medan. Trok u Medan, dia nyan phon dia Medan. Padahai Medan ni dah dengar-dengar bagus. Bai peutrön moto di Pinang Baris. Nyoe nyang kheun Pinang Baris itu. Beliau lewat Pinang, oh, nyoe. Kheun Baris ni. Nyoe ka saboh ni pun. Ha, lewat ureueng Aceh nyang ka trép Medan. "Eh, bang, pajan jak?" Nyoe keuban trok dong, bang. Nyoe kumeujak kan, u Pondok Kelapa, tam rupan. Ya ba, ada tengok. Ya ba, iboh buet droe, ya ba. Trok lé bak sasaran, bak tujuan, ka lheueh sinan, lé jih ié bajôh-bajôh bu, nyoe hana jak lom na ba. Lôn na jak Belawan dah. Ubot. Inan kon keumuen trép that kai meuranto na, hana teuwoe teuntuah. Ipeugah gob na aneuk meurumpok-meurumpok dia. Ka ba lôn jak Belawan. Iba Belawan. Nyan neudeungoe beuet, ho ka deungoe. Trok Belawan, ka trok tujuan. Meurumpok aneuk keumuen, ka seuleusai ureueng nyang cap nyoe. Dah. Man inong nyoe. Na pantas teungku tanyoe berbuat baik kepada ureueng nyang peuturi alamat keu tanyoe. Atau sebaliknya, teungku dua, nyang ureueng nyan leuga intat tanyoe leuwa, trok lé talakèe péng nyoe. Nyoe ka lheueh intat lôn lah, nyoe leubeh hadiah-hadiah keu lôn ju. Nyoe. Kan keu ureueng intat nyan tabri hadiah. Keu geutanyoe talakèe hadiah sabab ka leuga intat geutanyoe. Nyang lôn keuneuk peugah nyoe, sebenarnya kita sesat. Geubantu lé Allah Subhanahu Wa Taala. Ka ada seumayang. Ka. Seumayang nyan daripada yang dari Allah. Pakon ureueng seumayang dari Allah. Dengan Allah. Untuk Allah. Kepada Allah. Kiban maksud jih nyoe? Geutanyoe nyoe hari berbahagia nyoe dari Allah Subhanahu Wa Taala. Tateupeue ibadat nyoe wajéb, seumayang nyoe wajéb. Deungon izin Allah, deungon peutunyok Allah, ka jeuet taibadat. Ya kan? Kemudian, kepada Allah, illallah. Kepada Allah lah geutanyoe persembahkan ibadat geutanyoe. Taserahkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Selanjutnya, terserah Allah. Nyang lôn keuneuk peugah meunoe. Bèk bana taibadat meudua boh watèe, syeuruga lam ulèe. Aleuh peuglah tanyoe meunoe talakèe syeuruga lom. Peue nyang geupeugah lé Allah Taala? Nyang jeuet bèk nyan lam ulèe teuh. Nyang teuh lagèe pakon droeneuh ibadat karena peurintah Allah. Masalah syeuruga dan neuraka itu hak prerogatif Allah Subhanahu Wa Taala. Allah ka lheueh meujanji ureueng taat geubri syeuruga, ureueng maksiat geubri neuraka. Nyan tanyoe ka jeuet beutôi nyan untuk bahan ingatan, tapi peubuetlah bukan Allah. Nyang meunan. Oh, teungoh taibadat, teungoh taseumayang, teungoh tatobat dan sebagainya, ka geubri keumalangan. Sakét aneuk miet, keuhilangan harta benda, tutong keudè, icue barang lam keudè. Nyang peue geubenci lé Allah? Kon. Meunyoe tanyoe teungoh beurada dalam tobat, dalam proses perbaikan, Allah geupeuseugera gleh. Nyan cobaan. Pakon coba? Geucoba. Ureueng meuteuka nyatakan droe meuiman, hana geubiarkan lé Allah keucuali dicoba. Maka enteuk balasan apabila saba geubeurbahagia, ubé raya balasan. Ubé na balasan, teugantung ubé na ujian. Inna a'dhamal jaza ma'a a'dhamil bala. Sesungguhnya besarnya balasan tergantung kepada besarnya ujian. Wa inna Allah Ta'ala idza ahabba qauman ibtalahum. Manakala sidroe kaum, maka apabila sidroe kaum atau saboh kaum ka geugalak lé Allah, ka geugaséh, ka geusayang lé Allah Subhanahu Wa Taala, maka kaum itu dicoba oleh Allah, diuji. Geubri keumalangan lam udép, Faman radiya falahu ridha. Soe nyang ridha, maka Allah ridha keu ureueng nyan. Wa man sakhita falahu sukhtu. Manakala murka, murkalah Allah kepadanya. Ya, meunan nyan. Nyang bèk tujuan bèk syeuruga saja-saja, syeuruga saja-saja. Keu Allah beutinggai. Ibadah keu Allah. Pasal syeuruga nyan cit keu ureueng mukmin. Mana ureueng peugah meunoe Teungku Yusri, kadang-kadang meusti Allah Taala geubalek keu jih cit, kiban balek. Ureueng taat peusoe lam nuraka, ureueng maksiat peusoe lam syeuruga. Nyan na cit haba meunan nyoe. Hai, jih cit keu peugah jih, hai, syeuruga ata Tuhan, nuraka ata Tuhan, tanyoe pih ata Tuhan. Kiban-kiban na galak Allah. Nyang ka beutôi haba tanyoe nyan, teuma peutanyaan jih, na lam Quran meunan? Ék na sulet Tuhan? Pajan phon sulet Tuhan ka sulet? Seudangkan geupeugah, "Uiddat lil muttaqin." Syeuruga geubri keu ureueng takwa. Nuraka geupeugah keu ureueng maksiat, ureueng kafé, "Uiddat lil kafirin." Ma pajan phon tanyoe ka jeuet taubah-ubah? Nyan akai geutanyoe. Sehingga tapeugah keunan, alah, paléng na teuntèe that teuma na ureueng ibadat that kadang-kadang pih lam nuraka. Soe tu'oh tanyoe ban, kadang-kadang walaupun maksiat lagèe nyoe, kadang-kadang cit asoe syeuruga, ka nyan ngon geupeu'oh bak ngon nyang sabe-sabe po. Nah, nyang bèk teupeungaruh meunan. Nyang janji Allah meudeh. Ya, ha? Ka lheueh geubantu tanyoe lé Allah. Nyoe teuingat keu Allah nyoe, jeuet ibadat keu Allah teuingat. Kon kareuna hayeue tanyoe. Maka watèe nyan taingat, nggak ada egois dalam ibadah. Hana nurut taklim. Ha, nyan peue ibadah ikah nyan. Ha, hanjeuet keu ngon gob. Ibadah keu lôn lah. Nyan nyang teumah bong lom. Tidak boleh sombong. Ha? Hanjeuet. Ha. Ma meunyoe ka yakin taibadah, na Teungku Yusri. Meunoe. Meunyoe keupastian nyan kon urusan geutanyoe. Pasti-pasti itu kalimat itu yang bisa diungkapkan oleh Allah sendiri. Kon geutanyoe. Ya, kan? Mai tanyoe, na harapan. Na harapan, kan? Meunoe, nyang lôn tanyong bak droeneuh. Watèe neutrön u blang, beda sinoe na muo, kan? Nah. Watèe muo ka trön u blang, padé ka beureh, bandum cit ka kunèng, ka rara panèn lah. Nyan ka meuseumangat that nyoe di boh kupi, saboh keudè kupi, kupi boh meunan. Di awak boh pih. Nah, kalau na padé dia, ka boh nyoe. Ka tuléh deh. Nyang padé dijoi teungoh ka. Kok belom? Ah, na harapan, na peuingat. Ma meunyoe muo dan sapeue that. Kok that teujeuet lah. Nyoe keuh harapan. Sidroe aneuk miet iwoe dayah, ikheun mak, "Mak, neubi péng keu lôn 200 ribèe." "Keupeue aneuk dua péng 200?" "Bloe bajèe saboh, Mak. Bloe bajèe jubah saboh, kan malam-malam Jumat kamoe kan na muhadharah hidayah. Ha. Bajèe jubah awai ka geubloe lé ayah nyan, Mak, kan lagèe-lagèe ka tuha that." Kheun lé mak nyan, "Bak lôn hana péng, Neuk, kapreh woe ayah. Nyoe na cit geubi, Neuk. Daleh cit keu kah sabagai abeuet, Neuk, dua cit geubi. Kapreh woe ayah." Nyan nyang neusimak ka kalimat kapreh woe ayah. Pakon geukheun meunan? Kareuna aneuk ayah, aneuk miet bunoe, geuteubiet bunoe beungoh, geumeukat lé mita raseuki. Na harapan, na raseuki geupo. Harapan. Ndak ada kepastian, tapi ada harapan. Sidroe teuk aneuk miet di rumoh jih, laén lom. "Assalamualaikum, Mak." "Waalaikumsalam." "Peue, Nak?" "Neubi péng keu lôn 50 ribèe." "Keupeue, Nak?" "Meunyoe meu'en-meu'en that ngon di kota. Meuheuet that na pajoh miso, pajoh bakso." Alah, aneuk dua weueh that até mak, sabab ka woe dayah ka pajoh bakso. Hana péng, aneuk dua ka mubi. Ka saba, aneuk dua teuntèe na péng. Ma hana kheun preh woe yah, hana, pakon? Yah hana jak sawa woe. 8 buleuen ka geuh nanti ka buah giet. Ndak ada harapan. Meunyoe meunan syeuruga meunan cit teungku, na harapan. bagi ureuëng nyang ibadat, nyang taat. Memang gak ada pasti. Ha, nyang meunan, nyang tiep gob. Man ureuëng nyang na ibadat ka pasti syeuruga? Hana pasti, tapi na harapan. Hana teuntée, karena dari babah tanyoe hana teuntée, nyang dibuat Allah. Kan, tapi na harapan untuk tamong syeuruga sabab na ibadat. Meunyoe ureuëng nyang yakin ibadat hana teuntée, meunyoe ureuëng maksiat ka teuntée hana teuntée, ka nyan lagée nyan. Kiban keu lôn buat, ha. Meunyoe hana ta-useuha, peue pane atra reuti manyang. Teutapi meunyoe na useuha, adak han kaya taduek seunang. Meunyoe na ta-useuha, adak han kaya taduek seunang. Nami gadoh tae keudroe teuh putra. Ingkat jibuka kupi saboh glah bak wainan, "Dek, na kupi, Dek?" Itu bak wainan, "Na teuka." Di ureuëng inong, nyan tiep-tiep uroe ka nyang pike jih. Beda dah lanjut, dah habéh tadi. Habéh dah bunoe lé, kan? Ah, jadi, tuwoe keu desya ngon likot, silakan. Nyang keudua, wa dzikrul hasanatil madiyah, wa la yadri aqbilat am ruddat. Menyebut-nyebut kebaikan masa lampau. Ha? Tasebut-sebut kebaikan dia. Wa la yadri. Dia sendiri belum tahu. Aqbilat am ruddat. Peue ka geuteurimong amalannya, peue pula. Itu nyang kada peugah-peugah. Oh, nyan tiang nyang tameh keu meuseujid nyan, nyan talông. Keramik bak dong-dong keuimu, man saboh talông. Enggak ada peugah-peugah. Anjir peugah. Jadi penting that dalam ibadah ikhlas. Lheueh na ikhlas, beuna mukhlas. Apa itu mukhlas? Mempertahankan keikhlasan. Tengok kadang-kadang cukup ikhlas. Nyang meusti lagée malam nyoe, lagée malam lé takat. Nyoe meunyoe lôn vonis, mandum nyang jak keunoe ikhlas. Tidak boleh tidak. Maka na yakin keu istri, hana mungkin dia boh-boh watée untuk hana ikhlas. Enggak bangai dia. Dia dua tu lhée jeuem untuk hana ikhlas. Enggak mungkin lah. Maka lôn secara, meunyoe lôn husnudzan lôn, mandum tanyoe malam nyoe ikhlas. Persoalannya, apakah kita sanggup mempertahankan keikhlasan? Nyoe keuh masalah. Lôn peugah contoh. Bak saboh malam, na bapak-bapak, na meunam geuh, jak meunasah awai lah, jak beuet. Trok meunasah, jak beuet, baru mulai. 15 minit teuk baru mulai. Keulingan, alhamdulillah, tanyoe awai malam nyoe. Tanyoe cit bak awai, bak buet kan. Ya, kan? Usahakan berikhlas teuma mandum. Ikhlas that lah. Masa ada duek keunoe hana ikhlas. Udah teunyemok keunoe. Mandum ikhlas, kan? Oleh nyan, ka teuka ujeuen biôh-biôh. Ulang ka reudôk, geulanteue, angén, maté lampu, nyan sabab pakai biasa nyan. Oh, ma nyoe sa nyang tamah lé ureueng, nyang ka lé. Ah, aneuk si pudek api sa nyoe ku keh nang rupa bulu. Aneuk lé apa? Memang ka maté lampu. Ha. Sinoe jeuem, sinoe jeuem, bak dungka. Nyoe ka poh 9, poh 9, ha? Oh, hana mungken jak lé. Engkau meutungku dan roh. Kan han geujak lé ureueng laén. Memang aja geujak, kobra jeuem nyoe. Ka poh 10 hana pirang jih. Kheun sidroe lam kawan. Nyoe hana ijak lé oleh nyoe. Nyan lagèe nyang uji lagèe nyang duek lam dia soe aja. Seuôt sidroe lam kawan. Meupané ajak mi lagèe angén uji maté lampu. Tanyoe hana mau tajok. Ha. Nyang penting mukhlas nyoe, Pak. Seuôt sidroe ureueng, sebenarnya ilôn hana kujak malam nyoe. Cit ka nyan rumoh geucok. Ikeue awai inong droe, bah mampu keu kenduri awai inong droe. Diseurang habéh, nyang keu droe-droe. Nah, mau teuh meunangka geuh mau. Jadi yang penting mukhlas, bisa menggunakan keikhlasan. Keupeue tanyoe Teungku mandum? Untuk mencapai ridha. Meunyoe hana ikhlas ibadat siapa pun, ridha daripada Allah kita tidak beroleh. Pada nyang talagée, tagadée bak Allah. Ilahi anta maqsudi. Wa ridhaka matlubi, a'tini mahabbataka wa ma'rifatak. Nyan tapi dibaca. Tamaknai lam kehidupan. Ilahi anta maqsudi. Oh, Po. Ya Allah, droeneuh tujuan lôn. Dak ada lain. Nyang geumeunai ibu. Peue geupeugah lé Allah, peue geupeugah lé Nabi? Wa ridhaka matlubi, nyang lôn tuntut ya Allah, nyang lôn mita uroe malam, ridha droe, bukan manusia. Walaupun orang lain benci, tak ada masalah. Lam donya nyoe pun ada berat, beutôi that, ndak ada semua orang senang. Meunyoe gadôh neuudép neupeuseunang-peuseunang ureueng laén, nunggu abéh maté sampéng maté nyoe, ha, ha rata seunang ureueng. Sini tes. Sini bukan. Haye that Luqmanul Hakim nyoe mumang jih keu gob. Kiban cara. Nama beliau diabadikan dalam Al-Quran. Padahai gobnyan nabi keu, rasul keu. Tapi ceritanya diabadikan Allah dalam Al-Quran. Nyang keu mana? Nyang keu donya. Pajan jimubah, singoh di akhirat. Meunyoe lam donya jih meunan. Beubeutôi that salah, ulôn salah. That jih salah. Apa teuh ada beutôi ada kerja, beu peugah, memang berbuat salah, beu. Nyang keu kamu mang deh. Ya, geukheun lé Luqman bak aneuk, "Inilah dunia, anakku. Bertahanlah kamu di perbuatan yang baik dan benar, meskipun orang tidak senang. Yang penting beutôi." Nyang meunan cara dia. Prinsip meutuah ayah berbahagia. Nyang keulhèe, wan nadharu ila man faqahu fid dunya. Ngieng peukara donya ureueng ateueh geutanyoe. Nyan ceulaka nyan. Teungoh teuduek-duek bak keudè kupi, sa lewat gapo, makai bloe lom tu. Tanyoe model awai gohlom taék, model barô gohlom lom. Keubiasaan ureueng kan. Geuduek ngon awai inong bak teurah kan, jicukée lé awai inong. Neueu neubak, neueu neugok, neueu neu. Jadi apa dah deui peuleumahan. Dia dah boleh. Oh, keudè neu, keudè neu. Ya, neu, ha. Ya, neu muda nyan bayang koin dah. Ha, apa man? Nan keulan awak putra ibu. Nyan TV Wiraya 55 inci. Nyan 2 thon boleh koin. Itanyoe ka 14 thon lam koin, 14 inci TV. Tapi 1 thon inci. Nyang geungieng peukara donya ureueng ateueh nyan, tapi masalah lôn dua. Hana payah aku tempuh dari, oh, durok ke jago. Singoh geuduek lom, sa bawa buah kulkas. Nah, ni. Macam tu. Ika muphom. Kalau kita nyoe, nang ni dia kelako. Icuba ngon tuku, hana pun tuku. Geukheun lé cuba ngon meudoa, meudoa beuna rezeki beuh. Nyang na rezeki meudoa mau panen nyoe, ha, panen nyoe, berarti na tadi lah. Nyoe kubloe kulkas saboh guraya that kah kubah di dalam tu. Ngieng peukara donya, ureueng ateueh nyan selalu salah dan susah hidup. Bèk meunan jih. Ya, kiban cit. Ngui beulaku tuboh, tabaju beulaku atra. Jak meunurot linggan, tapi nyan meunurot ija. Ngui beulaku tuboh, tabaju beulaku atra. Jak meunurot linggan, tapi nyan meunurot ija. Mangat seulamat. Anda mita awak inong nanti. Mita awak inong tangieng tuboh, tangieng droe teuh meunan tamita. Bèk tanyoe manoe beuo. Budok ikhlas. Gohlom taseukat igoe ka tajak bak keudè kupi. Bok bila bok. Peureulèe ureueng inong lagèe putroe Nur Aini, lagèe putroe Faridun Tre Langit. Enggak mungkin lah. Pula masa-masa lewat nyoe, nyoe sangka rab lapan. Timang. Maka doleh muda-muda yakin dan rezeki tu. Mau dia ka mai ka geuhon-geuhon saja lamé kebanjiran di sini kebijakan tu. Untuk mampu dah buka gara-gara, gara-gara. Ah, ya, saling penggantian. Nyan inong ngon agam nyang ka saling mencintai, mas kawin bukan penghalang. Jeulamé itu adalah marwah seorang laki-laki. Walaupun ka meuhai that adoe tuan. Nyang jeuet lakèe pulueng meunan ho, sabab keungkot nyan. Bèk takokoh lé kokoh lé rumoh di depan. Iban, jeuet na teungoh nyoe deh. Jadi maksudnya, neupeugah Rasulullah, Nabi kita yang mulia. Nabi kita nyoe kan gasien. Beliau itu kan kaya hati, kaya amal, kaya budi, kaya akhlak. Itu ada duanya. Geupujoe oleh Allah tentang kebagusan budi pekerti beliau, akhlak kan. Tapi punya harta tidak saja kaya. Khadijah yang kaya. Nyang peureulèe lôn keuneuk peugah bak aneuk-aneuk muda lôn adoe tuan. Lôn bantu gata, lôn di seumah gata. Ya. Walaupun lagèe nyang geude, Nabi, nah, geujaga, karena support, so ureueng inong nyan, orang kaya. Jadi geujaga marwah sidroe ureueng kaya, geumè jeulamé 20 boh unta. Istilah lôn keuneuk peugah, walaupun gasien tanyoe ureueng agam linto, meuhai, peureukeuen kaya that dara barô, nyan payah tajaga marwah kaya calon inong lé. Mita-mita, taba-taba. Maka ngon main judo-judo. Memang meuhai that jeulamé hana gèt. Nah, nyan payah tapeugah. Sabab ureueng inong nyang gèt, nyang pertama, ureueng inong nyang mas kawin tidak terlalu tinggi. Nyan ureueng inong nyang gèt, bukan Nabi kalau istri peugah. Nyang kedua, ureueng inong nyang gèt, 'oh tameukawin, bagaih na Nabi. Langsung to the point, hana macam-macam. Hana jak keunoe ilèe, jak keudeh ilèe, jak keudeh ilèe. Hana jak keudeh keunoe, langsung bak warong nyan jak. Nah, nyang mana nyan keunan bak bakeh, ibu, maaf ya. Pula aneuk lôn, adik-adik lôn nyang dalam rumah tangga. Nyoe kon cerita bakeh. Bukan cerita buat jorok. Nyan bukan Nabi. Sebab geubri pahala ureueng meukawin dulu. Nyan ni dia. Karena nyan sunnah Nabi, an-nikahu sunnati. Faman raghiba an sunnati falaisa minni. Nyang ureueng na hana galak keu sunnah lôn, nyan kon bagian daripada umat lôn. Kurang ancaman. Maka sidroe aneuk muda 'oh meukawin, melangsungkan akad nikah. Peukawin ka lôn teurimong nikah Pupulan binti Pupulin ulôn deungon jeulamé sekian maimun tunai umpamanya. Nyan seulamat agama bagi pemuda nyang 50%. Terpelihara dua. Maka adoe-adoe muda, oh, hana péng biasa. Ya, sabarlah. Minta rezeki. Minta-minta keu dia. Ha. Mana ni, jam nanti. Oh, watèe ya lamar lé kau. Bèk sagai bahasa-bahasa sombong. Model bongkel ni lamar tu. Anak cekon tu. Amit, amit. Nyan jameun ni, ureueng nyoe hana lé aneuk nyan keu cara-cara ni. Ka geuh akai. Anak lôn nampak nyan. Anjir. Jameun cukup ramé cowok-cowok geutulak lé Khadijah. Tapi bahasanya santun. Dia lamar Khadijah. Hujah ureueng lamar Khadijah walaupun janda, janda tua. Dua goe ka lheueh geumeukawen, yôh gohlom kawin ngon Nabi Muhammad. Meusipreuk aneuk muda lamar. Aneuk muda dong lewat, toke, tukang, tokoh bos, tokoh dewa, masih ulèe. Kiban? Gua bak Khadijah, na can, peue kata nyang. Kon ka-eu di wajah. Di karinah beundeuek. Meunyo memang teurimong, keu langsung dari idéh ka meuyueb-yueb babah. Keu beda. Nyoe meunyo hana teurimong, tayueb hai beutôi babah. Padahai babah, basa cit babah ureueng nyan. Padahai jih di cit. Ya kan? Ha, hana cit. Jadi, ramé that guru dalam Al-Qaryah. Memang lagak kali, iya, memang lagak kali, ya. Kena ada pernah-pernah, walaupun ada yang belum na alat-alat kosmetik canggih, skincare-nya juga belum ada. Orang yang kan jadi poles kecantikan. Hitam jadi bukti. Saboh skincare. Man jeuet Teungku isi ureueng inong saboh skincare. Jeuet, nyan meunurot ureueng inong. Asal jangan berlebihan. Idola adik-adik dua, jangan over acting. Eunteuk lagak beumehi dan nyoe ureueng inong. Nyan mak seulamat dah dong. Oh, boh nyan nyang poles muka mangat lagak. Apa lom keunan suami, untuk suamiku yang tercinta. Ya, silakan. Nyang bèk nyang mengui keu gob. Bolehlah dia jaga droe, jaga kulét. Skin nyan kulét tadi. Care itu artinya peduli. Peduli. Take care of you. Jaga dirimu baik-baik. Skincare artinya peduli untuk kulit. Nah, kulit sendiri. Ya, kata dia, hana kulit skincare memang sangat peduli beliau. Ramé that aneuk muda dalam Al-Qaryah. Jadi sampai keu meunoe, peue lé tanyoe, keunan saja, Ustaz. Keunan nyang gadis dum di kota Mekah nyoe, peue niet nyang gadis, keunan gob ka. Na teumpat beh, Pak. Karena Khadijah itu walaupun janda, waktu orang memandang, seolah-olah masih gadis. Nyang keumah di dua. Lagèe gadis mantong bu. Nasib gadis-gadis watèe nyan lagèe kalian boh nami. Watèe nyan dalam Belanda. Jahat jameun lom teungku masa jahiliah. Karena peumeusan-peumeusan nyang pakai inong gob nyang lagèe-lagèe pakai. Nanti na cerita sampai Nabi Ibrahim, watèe masa Nabi Ibrahim jauh lom ni. Sampai payah sosok inong lam tong payah sosok. Karena raja watèe nyan zalim that, sai inong gob lagak. Dak beujeuet bak jih. Inong gob, inong jih, inong jih cakap inong jih. Ya, kan kon ngabah bohong. Ya. Selamat Khadijah, karena beliau sangat berwibawa. Makanya dia bukan Khadijah. Karena wibawa. Nyang kejak na ni lom nyang kata gèt akhlak, ada perasaan kepada Allah, geubantu lé Allah, geujaga gata. Orang nggak berani sembarangan mengganggu kamu karena kamu berwibawa. Pajan timoh wibawa, watèe agama Allah tapeubuet aneuk dua. Tapakai busana beulillahi ta'ala. Bukan ikut model, tapi ikut aturan syar'i. Karena na dalam syar'i, ya, lôn pakai jilbab karena perintah Allah, perintah agama lôn. Ya, mana? Maka dijaga oleh Allah. Ipeukaru lé sidroe aneuk agam, dum aneuk agam lé ibeudôh, ia bantu. Dihôi aneuk agam nyang tukang pulo nyan. Nyoe kan? Pat tinggai? Keupeue, Bang? Keupeue karu kau? Mampu ada orang kau masalah ada orang. Nyan karu ada kan baik kau. So, ia bantu, ia bantu oleh Allah karena kamu baik. Karena kamu taat. Mana ni? Jadi jaga dirimu, jaga droe diri. Dudoe watèe berbahagia sampai-sampai lhèe droe tokoh besar di agama Khadijah. Uqbah bin Abu Mu'aith. Ganteng. Haba raya, ideungoe lé ureueng. Pakai deungoe. Baik. Abu Sufyan bin Harb. Raya haba, cara peugah haba, péng na. Soe droe teuk? Droe Abu Jahal. Rumpok biasa. Rumpok biasa. Bos, saya jak keunan dia. Maté awak ka, maté meutit di Khadijah ka, maté meutit. Tapi gèt that geulayani dah. Peue na haba Abu Jahal? Cit ka hai lôn meurumpok ngon Khadijah saat nyan sigohlom nyoe. Oh, gèt, gèt Abu Jahal lôn lapor bak Khadijah. Khadijah na jamé. Soe? Abu Jahal. Oh, iya tamong. Tamong, bos. Saya lé Khadijah. Ah, peue na peureulèe Abu Jahal? Ada yang perlu dibantu? Malèe geuhadapi Khadijah, karena Khadijah ureueng gèt akai, kon masalah leupah mantong. Gèt akai, keluarga baik-baik, keturunan gèt. Nyan jeuet teuh nyoe kon. Nanti jeuet peugah haba kon. Payah sak jaroe lam lukét fam ya. Sebenarnya dia hai jual lôn jak keunoe sebenarnya. Sebenarnya. Nah, maksud lôn jak keunoe sebenarnya. Han peugah ju maksud nyang keu sebenarnya lôn. Hai na rencana nak peugah haba ngon lôn sebenarnya. Lôn peugah ju na ukeue. Meunoe Khadijah sebenarnya. Lôn sebenarnya minat that lôn keuneuk lamar droeneuh. Atau sudilah kiranya terima kami ini sebagai teman hidup anda. Bisa macam-macam lah caranya. Na ngon lôn peugah maaf. Ilôn pih na ngon. Nyang mé-mé barang lôn pih na ngon. Nyang jaga lôn pih na. Lakée meu'ah, terima kasih Abu Jahal dan Khadijah keunoe. Nyang keu sebenarnya, ilôn minat that dai jeuet lôn nikah ngon droeneuh Khadijah. Oh, maaf Abu Jahal. Sebelumnya kita ucapkan terima kasih lah. Karena droeneuh sudah neuduek-duek dan neupike keu ulôn. Cuma ka neuteupeue, ilôn ka dua goe meukawen. Dua goe ka meukawen teugeulom nyan. Man dua goe meuninggai suami, ya? Ha. Abu Halah meuninggai. Atik meuninggai. Man dua suami Khadijah nyoe meninggalkan harta yang banyak. Péng droe geu le, ata yah geu le, ata suami pih le. Tinggai aneuk yatim lhée boh geupeutimang lé Khadijah. Buat sementara waktu, lôn pike Abu Jahal, lôn tuan bah lôn urus aneuk miet nyoe, tuan yatim amanah almarhum lhée boh sigoe Abu Jahal. Untuk saat jinoe hana lé pikiran, hana pikiran untuk menikah lagi. Maafkan kami, Abu Jahal. Nyang meunyoe nyan bahasa putra keuneuk peugah Abu Jahal. Mana itu besok? Meunyoe ngon lôn hana tem, keu kèe bèk, keu gob bèk. Rupanya hana jameun ada. Meubak babah Abu Jahal lé teubiet. Oh, teubiet nyan babah nyan kon malèe dah teungku. Malèe tu lah. Jangan ancam-ancam perempuan lah. Mesti ai tem berarti dia hana bagi. Ka meunan ya, oh, berarti dia hana ngaji lah. Ka meunan. Oleh ni inong nan cit, meusti droe hana tem. Kiban cara geutulak ureueng lé Khadijah. Ureueng hana sakét até. Ameudeh seurai bibit Abu Jahal ka ikheun seurai, nyang ka ingat tu, ka ingat. Ka ingat nyang ka meutuwah ngon gob. Ndak ada juga. Atau sipak pintoe seurai bibit, nyang biasa. Kata ndak kecewa. Ka geuh nyang meunan Khadijah dua lagèe di le. Hana sombong. Watèe teubiet na ureueng, bèk preh-preh nyang buah ya. Bos, kiban? Wah, wah, wah. Udah ada, udah. Dah ada. Ya, nyan Khadijah. Tapi dengan Nabi Muhammad, apakah dilamar? Tidak. Beliau yang melamar yang pertama sekali. Geukirém utosan, yaitu ureueng nyang sajan nyan, Nafisah. Dia tanya kepada Nabi Muhammad, peue geutem kawin ngon Khadijah? Sabab na lumpoe gohlom nyan. Geujak teungoh geutanyong bak Nabi Muhammad. Nabi geutanyong watèe nyan teungoh na bak Abu Thalib. Karena Abu Thalib hana lé ka bak Allah. Beliau tinggai di rumah Abu Thalib. Muhammad, lôn tuan utosan Khadijah. Peue na haba? Na peue-peue lôn tanyong jeuet, peue na tanyong. Droe pakon hana neukawin, Muhammad? Lôn tuan gohlom na beulanja. Ma meusé na ureueng inong galak keu droe Muhammad. Inong meukawen ngon droe, beulanja-beulanja ibi. Ente. Ma na ureueng inong lagèe nyan. Meunyoe na kiban? Man soe ureueng nyan? Na pokok jih. Soe lé ureueng nyan? Khadijah binti Khuwailid. Galak keu droe, galak gata Muhammad. Nyan kan? Boh lam pikiran. Lôn peugah bak Abu Thalib ilèe, hanjeuet lôn jaweueb laju. Pokok jih, pike. Kèe bawa. Hai nyang kheun seulangké lah. Hai nyang kèe nyan pih keu kèe teungku istri, nyang kèe seulangké bunoe. Ha, dah bèk na hama peuduek tu. Ha, soe nyang kheun kèe nyang kheun teungku istri. Kèe bawa, soe kheun seulangké. Watèe woe keu lé geuceurita. Geuceurita lah lé Nabi Muhammad. Bunoe na trok, utusan ka teujak bak ulôn tuan. Ha? Ho nyan, eh? Nyang lôn peugah nan kawén peugah lôn na péng. Peugah na ureueng inong galak keu lôn, lôn kawén peugah na péng-péng. Ureueng kaya. Ah, soe namanya? Ah, peugah ka teujak. Ah, kiban tajaweueb? Peugah musyawarah ngon droe lé. Na lôn jaweueb han tem. Hana, bèk jaweueb-jaweueb. Nyan raseuki neuh, hana doa raseuki. Hai Muhammad meutuah, hana taturi bak lôn habéh kuturi awaknyan. Nyan yah toko inong droe nyoe. Nyan Khadijah wanita baik-baik, bukan wanita sembarangan. Disegani oleh semua orang karena akhlaknya yang mulia. Maka dudoe di berbagai baru geukirém utusan lé Nabi Muhammad, dari pihak Nabi Muhammad, geujaklah, termasuk di berbagai Abu Talib, jak pinang Khadijah. Blah deh na Warakah bin Naufal. Nyan meunan. Pakon menarik até keu Nabi Muhammad nyan nanti mikir tu. Hana rencana lé goe, timoh rencana seolah-olah Allah mengatakanlah kepada Khadijah, "Khadijah, ka sép dua goe meukawen beuh. Nyan bèk lé meukawen, ka sép. Suatu saat nanti akan datang seorang pemuda yang akan menikahimu. Dan dia akan menjadi orang yang dapat membahagiakan, menyelamatkan hidupmu dunia sampai negeri akhirat." Seolah-olah lagèe nyan. Artinya, dum trok ureueng kaya, beliau tidak tertarik mengkawin dua. Memang pasangan yang sangat ideal, yang sangat serasi, yang sangat goel, yang sangat sweet semua. Memang ganteng. Nabi dia lagak that, ibu, lagak that. Manusia peugah nyan kiban lagak Teungku Istri, Nabi Muhammad ka manusia biasa. Iya. Dua sisi payah keuleum beda. Satu sisi manusia biasa, di sisi yang lain manusia luar biasa. Basyar yang satu sisi, yang satu lagi la kal basyar. Yang la kal basyar tu, ha, dengar pula. Ibu, tanyoe na makan minum, Nabi juga na makan minum, nyan basyar. Tapi cara makan pih beda, Nabi geuseumanjok watèe gohlom deuk, geupiôh watèe gohlom droe. Tanyoe meunyo ka droe Nabi. Asai mangat, lanjut. Pèh pruet lom. Mok. Enggak. Nabi na geuboh hajat, tanyoe na boh hajat. Itu manusiawi, itu basyar. Nabi na geujak u toilet, tanyoe na geujak u toilet. Tanyoe tatu'èh, Nabi juga sama. Kotoran Nabi Teungku, watèe geubôk kotoran Nabi ateueh tanoh, diuek lé tanoh. Ata teueng seumut. Manok inan ton tadi. Nanti je yo. Kalau lé manok, geubôk lé, ka tu lagi pesan lé. Ih, ya boleh manok lé. Aneuk teupeue lôn pih na kujak, na keuluwarga kau galak-galak. Lah, awak mantong kok keu dah na baju. Maka na baju mat, hana jeulaih lôn teupeue. Hana jeulaih ni baju jameun nyoe, kadang ureueng po kibal sombong. Nanti kita juga jadi sombong. Keunan nonton deungoe gampông kheun, "Eh, ka pula tak balek. Mana? Dah itu di mana?" Nah, abang-abang, kan? Makanya dia sombong dia. Ya, nyan Nabi kan kotoran Nabi. Kadang-kadang deungoe lam Burdah, "Neutôh-i éh beuka santan, wajéb taulan tapeurcaya." Tak ada bekas maksudnya. Hana bekas. Bekas santan hana bekas. Gadoh. Na pernah sigoe kejadian Nabi geutanyoe keuneuk buang hajat. Ya. Kon bak teumpat droe, karena memang ka keukulang ka sakét. Hana WC, hana toilet. Allah pasti tahulah apa yang dialami oleh nabinya. Bak kayèe teungku, geuizin Allah untuk berjalan ke hadapan Nabi. Kiri kanan. Idup Nabi dikelilingi bak kayèe. Geuboh hajat Rasulullah. Salah. Watèe minah bak kayèe Nabi ka ruwèh. Hana di depan, ho ka kotoran. Nyata geutanyoe meunyoe meukumat bak ija, sigoe minggu hampir. Alèh peue dah beutôi. Ha? Nyang keulebihan Rasulullah, ha? Watèe neuduek, watèe neujak lam kawan ramè, deuh teungku, watèe kheun Nabi manyang bahô kiban maksud jih. Meunyoe geujak lam kawan ureueng rayeuk-rayeuk, beurayeuk that jeuet teutap Nabi geutanyoe. Pajan jih deuh Nabi Muhammad nyang seudang? Watèe meuklèe. Meuseu radeh jak waréh rayeuk, roh noe Nabi geujak, nyan meuri. Raya that gob. Tapi meunyoe geuduek lam kawan ramé beuraya ureueng jih teutap bahô. Nyan Rasulullah. Watèe neuduek lam kawan lé manyang bahô di Maulana. Yoh wiladah dan meuligan, ka lheueh meukhatan watèe yoh na. Ka lheueh sunat watèe lahé. Tanyoe na tuwoe pada jaya. Mudeng lé ayah, na kawoe-woe keu sunat. Muka dua lapan. Nyang basyar kiban. Nabi 'oh geukeureuja, na hék geutanyoe. Nabi 'oh geukeureuja, meuru'ob. Nyang basyar. Nabi istirahat lagèe tanyoe. Nyang lakal basyar, hana teungeut rupanya Nabi. Brôk mata sagai itu. Wa qalbuhu lam yanam, wal ainu qad na'asat, wa la yura dhilluhu fi syamsi dzu fatani. Até Nabi hantom teungeut, nyang na jipet di dua mata, mubayang tan dalam uroe, ireuk lalong asoe nyang kalon rupa. Mandum hireuen kalon. Ma pajan ngon meusé geujak lam uroe nyan bukon, itreun awan di peulindong Nabi? Peue bèk tutong muka Nabi? Bukan. Nyang keunan kalon lé Maisarah. Kalon lé Maisarah, inilah cerita ini yang dibawa kepada Khadijah sampai simpatik Khadijah. Lagèe amé barang bu nanggroe Syam ata Khadijah. Nabi geutanyoe geupeungon lé Maisarah. Ibu, bacut deh, buka deungon ya. Ha, nyang hale di adok. Ha, beu bu lantai. Ha. Maisarah nyang peungon Nabi Muhammad nyang mé barang Khadijah. Inong peue agam? Agam. Maisarah nyan agam. Meskipun na tanda muannas bak nan. Bak kata nyan na tanda muannas. Maisarah, sang-sang keu inong sabab na muannas. Ma Hanafiah kan meunan? Bak teuh Hanafiah, cit tuléh Hanafiah, kon ta marutah jih. Nyang bukan? Ha. Bukan. Ma Hindu? Hana tanda muannas. Biasa jih lôn Cina. Nah, nyan droe langsung muannas. Pakon tapeugah nyan? Bèk roh jipike lé ureueng bahwa Nabi Muhammad jameun geumé barang Khadijah. Meugeumkoi lom ka jipeungon lé ureueng inong. Nyan peureulèe tapeugah. Kon ureueng agam nyang peungon nyan, yaitu Maisarah. Jadi, kalon lé Maisarah watèe Nabi Muhammad geujak mata uroe tadi, itreun awak di peulindong Nabi Muhammad, upaya. Nabi geujak awak di situ. Geujak Nabi, geujak awan. Mulai Nabi, mulai awan. Geusé Nabi uneuen, geusé awan uneuen. Geusé wie, geusé wie. Geuh lé Maisarah, geuh lé Maisarah. Nyan Muhammad nyoe ureueng bukon ureueng. Nyan na cang wak uroe. Kuya kalau tahu ureueng ureueng nyan. Geuh lé, peue awan ijak, peue keubeutulan nyan. Geupike droe, geuyakin droe, pane biasa peurasaan tanyoe lagèe tanyoe jak bak binéh bukét. Masa bukét ka jak beuret nyoe jak. Meukeuteh lagèe nyan tu. Sa meujak Nabi, ijak awan. Geunyang geupeukleh droe geupike seutôt lewat, mi peukuat dan lewat. Ya, baru depan. Jadi nyan geukutip cerita nyan. Pulang dalam transaksi jual beli bahasanya santun, masya Allah, geutakan. Sopan, lembut. Tidak membalas kata-kata ejekan yang tidak baik dari pembeli. Hana geubalas, ya, hana geu. Santun that Nabi Muhammad. Akhlak penting that lembut. Suami istri bahasa beugöt, madikot dilèe aneuk miet. Lam gampông ureueng tuha ngon aneuk muda beugöt bahasa, aneuk muda ngon tuha beuleubeh göt bahasa, beusopan neuk. Ya, paleng kureueng tanyong göt seupôt aneuk nyan. Beugöt bahasa. Keu aneuk ibu, walaupun salah buet, bèk neukheun kata-kata keji, kotor. Jangan. Nyang ureueng tuha jameun geualah aneuk meutuah, bak ujong kalimat meutuah. Aneuk meutuah, inoe hak kawoe aneuk meutuah. Meusidroe aneuk inong geutegur watèe woe Maghrib, jameun tabu that. Nyan aneuk inong woe Maghrib-Maghrib jameun di Aceh tabu that. Aneuk meutuwah inoe hat kawoe, tapi tetap kalimatnya aneuk meutuwah. Karena doa orang tua itu, karena ucapan orang tua itu adalah doa. Bèk neukheun-kheun nyang kuto. Singoh meuseutôt aneuk. Alah bisa karena biasa. Muliakan anak-anakmu, geupeugah lé Nabi. "Akrimu auladakum wa ahsinu adabahum." Baguskan adab mereka. Beugöt bahasa. Nabi watèe geuhôi peurumoh, "Ho ka peurumoh lôn, Humairah?" Geujaweueb lé peurumoh, "Labbaik, nyoe pat lôn." Dan geupeurunoe lé Allah, "Jangan memanggil nabiku dari luar rumah." Hana meuhôi luwa rumoh, jeuet contoh ibu, suami sedang tidur, geuéh rumoh, poh 10 lom dudoe. Droe tampôh groh iwak blang. Ikong nak, ikong nak. Ikong poh 10. Hana jaga-jaga, manok-manok ka ikong lom. Na ureueng lewat, ureueng muka eungkôt lewat, nyan pih geuteupeue, ureueng dua boh plang lewat, nyan pih geuteupeue. Berarti lakoe ibu nyan teulat-teulat pula. Hana adab. Kau berikan keu istri, bèk kayém that berikan keu suami. Peutimang laju, ureueng jih meunyoe ka ngon suami berikan nyan pian aja deh. Nah kan? Hanjeuet meunan. Maka cuba ureueng inong nyang gèt, ureueng inong nyang teuduek rumoh seunang até droe dan negara. Ya. Tawoe rumoh, hék-hék di tawoe blang, tawoe glé, tawoe bukét, tawoe keubon, tawoe kantô, tawoe pasai. Lé den teuk di pasai, puléh hék trok rumoh. Pajan? "Idza nazarta ilaiha sarratka." Watèe taeu teuh ureueng inong gata, até gata seunang. Khém-khém ruméh, itanyong lé ureueng inong, "Ruméh that gobang peue na peuleueh leuba ureueng nyoe?" Pane. Rugoe lom ureueng nyoe. "Ma ruméh that gobang, bri lé meunyoe kalon droe keudéh, pajan phon ié bingkeng lom." Peue lom hana teupeu-teupeu di inong meutuwah pih, teh teungoh peunah saboh glah, lagèe biasa jih. Nah, meunyoe kupi, lagèe biasa jih. "Bang, peue kupi mik?" Kupeugah, "Bèk deh, mik na meunasah. Kupi biasa." Lagèe tu aja i. Hai kheun keu sapeue ureueng inong, hana puas sapeue pulang peulén tanggong jaweueb hana pèk-pèk ureueng inong buah. Bak ureueng inong dia ke radio. Teh toh, teh toh, siap makanan teh. Apa anok-anok cuba beuh, nanti kalau neubiyeu hék neumanok. Pas keu pas saboh manok. Nyoe skincare neuboh si. Na sabang dua dua. Nyang baru dia taduek leumong dua tasengklek aki-aki tatarik rukok sibak buang luar biasa. Oh my God. My house is my castle. Oh ya Allah. Oh Tuhan, baiti jannati. My house is my castle. Rumahku adalah istana bagiku. Ya, benar. Idza nazarta ilaiha sarratka. Toh lom inong nyang gèt, geupeugah lé Nabi, "Wa idza amartaha ata'atka." Oh, tapeurintahkan inong gata taat keu gata, nyan inong dua. Lé, lôn nyang meukat lé, gèt bang, lakèe doa mudah rezeki. Bang, lôn hana bangga neupuwoe le that pèng u rumoh. Kecuali nyang neupuwoe nyan nyang haleue, walaupun sedikit, aku senang. Beuseulamat ijak, seulamat woe. Ma'assalamah. Bye bye. Ya, itu. Ya. Hana bangga lôn puwoe le that pèng nyang hana beutôi jeuet bang. Poh 4 dua poh 5 ka trok ureueng po pèng itu. Nya inong. Ya, nya, nya meunan, nya deungoe-deungoe jih ibu. Nah. Doa bak lôn jeuet bang beuh, gèt deh. Nyang keulhèe, nyang gèt, "Wa idza ghibta anha hafizatka fi nafsiha wa malika." Manakala kamu ghaib daripada istrimu, takeubah ureueng inong di rumoh, tatijeuet keubah, hana selingkuh. Geutanyoe tameukat barang ho jih, jih teutap hana meukat ngon hana teurimong. Dia tetap menjaga kehormatan dirinya, wa malika, dan harta anda. Nyan inong tuan, nyan inong asoe syeuruga ngon di akhirat. Nyang keubeunaran Khadijah. Geuduek i rumoh geupreh linto. Lagèe geupeugah lé Walid bunoe. Nyang keubah saboh watèe deungoe geumoe Khadijah. Hana pre-pre geumoe. Geutanyong lé Nabi, "Pakon neumoe Khadijah? Apakah kamu susah menyesal menikah denganku?" Hana geujaweueb. Geujaweueb peurtanyaan lôn Khadijah. Hana geujaweueb, geumoe aju-aju. Susah Nabi. Penasaran beliau. Tapi tetap bahasa Nabi geuh, nyan teuk lôn lanjut watèe kita keuneuk habéh. Jadi hadirin berbahagia, até Nabi lé hana teuh nyang na teupet dua mata. Nah, nyan pribadi, nyan la kal basyar. Iteubiet roh, bèe roh wangi, itu tak tengok wangi that Muhammad. Bèe roh mangat that bèe. Bèe roh Nabi iseutôt ngon roh tanyoe gadôh ngon. Ya, ni. Ya. Nyang meunan Nabi teuh. Jadi, kon haba dongeng, ya. Keu ngon likot deuh kalon. Apa maksudnya? Yôh, yôh gohlom droeneuh. Kan Nabi Isa toe that cerita Nabi Adam pun beliau kuasai. Geuteupeue putra nyang ka likot-likot muphom tu. Demikian juga yang akan datang. Sehingga na kalimat kemudian yang akan datang, sayati. Nyan kalimat ukeue. Sayati ala ummati zamanun. Lagi akan datang saboh zaman ateueh umat lôn. Nyan jameun geukheun lé Nabi, peue ka teuma nyan, "La yabqa minal Islam illa ismuh." Hana kekal Islam bak umat lôn kecuali namanya saja Islam. Ka trok. Ka trok, walaupun ka mandum. "Wa la yabqa minal Quran illa darsuh." Hana kekal Quran ateueh bak umat lôn kecuali untuk imeudrah mantong. Arti imeudrah dimusabaqahkan. Ka trok. Nyang ukeue dikeue. Keu ngon likot di neukalon, hana musöm bak maulana. Itu nyang meukeue na jeulaih. Lewat ureueng meukeue, "Soe ka?" Na jeulaih. Itu ngon mata teuha bak keudè gob. Bibi tu je. Bak keudè na ijak ureueng po keudè, "Awa, nan woe, nan woe, awa." Po padum ka? Ka teungoh peuet awa lagèe barô cit, ka teungoh peuet. Hana ugoe ulèe. Neudong inoe aju keudeh, bak malam teungoh ka dijak. Nabi hana teungeut meunan. Maka bajik Nabi hana teungeut, até sabe ingat Allah. Nyoe mantong na mupik. Nyang keuh duek jaga muda. Duek jaga muda. Suboh asai ka azan Bilal gohlom azan ka jaga. Tinggai asai suboh sab bak rumoh Fatimah. "Fatimah, Ahlul Bait beudôh neuk. Meulima-lima minét teuk neuk ka watèe suboh. Bangon, anakku." Pugoe neuk Fatimah, Saidina Ali. Itanyong lé ureueng meuhana gak pugoe, peue Fatimah hana geuseumayang suboh, pane nyoe na. Nyang keumangat na bahan cerita geutanyoe. Aneuk Nabi, ya, asoe syeuruga, masa tinggai seumayang suboh. Ya, pugoe, nyan tanggong jaweueb ya. Pugoe, itanyong meunan cit, pugoe aneuk teuh suboh. Nyak, nyak, neuk. Beudôh neuk. Biasa meunyo ka trok bileue meunasah neuk nyang 10 minét teuh ka azan. Dan nyoe, dan jih, dan sikat igoe, ram ka biôh. Seb watèe aneuk beudôh neuk. Geuh raya. Linto-linto pugoe. Ha, nyoe teungoh geubot-bot ya. Ha. Bantu siapa peugah jih bot. Pugoe, mé umon jih boleh. Nan jeuet tapugoe meulintèe, jeuet, karena tanggong jaweueb tanyoe. Tanggong jaweueb droeneuh, meutai bajôh bu droeneuh, tanggong jaweueb droeneuh, droeneuh geungkho droeneuh. Nah, tem seumayang nunggu istri, nah, tem seumayang pingan, hôi, peugah-peugah bahasa beugöt. Nyang bibi ka hai tem bak apa boleh buat. Yôh pingan dua boh, saboh-saboh dua. Sendok saboh-saboh. Cuci tangan saboh-saboh. Kompor saboh. Saboh keudè saboh, empat gedung. Tanggong jaweueb tanyoe. Bri niat ibadat. Maka tem puwoe rezeki, tem puwoe breueh, tem puwoe kueh, bri teutoe keu meulintèe. Nyoe aneuk ata geubri lé Allah. Ata lôn klik beuklam lôn lakèe rezeki. Meunoe-meunoe lam mita nyan geubri. Nyoe breueh, nyoe kot, nyoe kueh, aneuk meutuah boh até. Seunang that até ayah aneuk meutuah. Nyan keuh aneuk droe peugah meulintèe na. Seunang that até ayah bahagia aneuk. Meunyoe makanan nyang ayah puwoe nyoe ipajoh lé keuluwarga lôn nyang na ibadat keupada Allah. Bèk beungèh Allah. Bèk geulaknat rumoh nyoe lé Allah Taala, lé malaikat aneuk meutuah. Nyan, itu meulintèe bukan. Beuneudiyek bukan. Likot tanyoe peugah lé awai nyoe, nyan nan deungoe bak. Nyang ceuramah nyan tok gara-gara droe. Keu meulintèe, nyoe nyang lagèe keujadian untuk lagèe surah pinah ni. Nyang meulintèe. Ha? Tapi bèk neukheun-kheun bahasa kuto. Hana gèt, Pak. Hana gèt. Pakon peugah nyoe, pakon Nabi teugiat keu Utsman bin Affan? Apa? Karena kaya? Bukan. Bukan karena kaya, memang beutôi Utsman kaya. Tapi dermawan, taat kepada Allah. Akhlak gata tu. Ureueng gampông seunang di kalau Utsman. Kiban seunang nunggu donatur ka trok. Ada donatur awak bagi-bagi kupon ya. Hana kepentingan keu bagi kupon tu ya, keu pemimpin lah ada. Utsman, kamoe ada. Oh, ka jeuet. Jeuet ka juga. Jeuet péng. Keunan deungon seujarah ngon Fir'aun geubloe. Bak Yahudi geubloe mon geujok keu masyarakat supaya na ié manoe, ié jieb. Ata Yahudi geubloe. Geubloe lé Utsman. Jai that abéh péng. Galak Nabi keuneuk bantu agama nyoe. Perang Yarmuk, bak perang Yarmuk sepertiga dari biaya peperangan. Ya, dua peureulèe manakala nyan péng Utsman. Cukup bagah bidang nyan. Maka galak Nabi. Keu galak-galak péng meulintèe Nabi keu meunan. Ha, ha. Sehingga meuninggai Ruqayyah, wafeuet aneuk Nabi. Gantoe Ummi Kalsum, pulang balèe. Watèe meuninggai Ummi Kalsum, ka wafeuet Ummi Kalsum, peue teuma kheun lé Nabi, "Lau anna lana salisatan lazawwajnaka iyyaha." Andai kata aneuk lôn nyang keu lhèe, nyan aneuk nyang keu lhèe nyan pih kupeunikah keu Utsman bin Affan. Teugian keu meulintèe. Nyan kan, pakon hampa boh. Bahkan na riwayat laén geukheun lé Nabi, andai kata na aneuk dara lôn 100 boh, saboh, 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 wafeuet saboh, maka lôn peukawen saboh keu Utsman bin Affan, abéh ban 100 boh peukawen. Nyang meunan galak. Mak meunyan ni meulintèe na jileh. Beudôh abéh. Meusi peugah bak tuha peuet, Abuan, nijak sabar ya Tuhan lôn peugah. Hai, lôn ngon ka trép rumoh nyan, ha. Man, dak jeuet bèk leuwèh lé dah. Yah ka lagèe yah droe, mak lagèe mak droe. Kiban maksud droe lé? Hai, keunan adék, boh teuk adék ipar nyang SMA nyan, ha, man. Ngaji ju deh. Lôn ka sayang that keu mak lôn, ka sayang that. Ilai. Kaji hai na watèe beuja. Entu seupôt ja. Ah, apa ni je. Ah, ya. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Piôh, meuko tuha peue? Kenapa? Hai, awak peugah mana meulintèe? So? Hai, siapa? Peue nama? Hai, peugah dah, iya, iya, bèk wèh lé rumoh nyoe. Pakon bèk wèh, peue rumoh nyoe? Bukan rumoh nyoe. Bukan hai nyoe, bukan trép inong ngon droe, mangka meuninggai awak inong droe, dah jeuet pulang balek ngon adék nyan SMA. Ngon SMA adék. Nyang kana nyan lagèe tabah aneuk deuh. Lhèe buleuen buroe jih lagèe teublender sawa. Mudah teupeu lé gata dua pun dua apa? Nyan aneuk meutuwah nyan nyang ka hana lé ka woe bak Allah. Meunyoe ikhlas di ketentuan Allah. Kudeuet hantom jangan kamu tempat. Pernah itu oh meunyoe lôn deungoe malam. Isoe lé lôn, bak talak boh iték dua boh iték. Teuba peugah bak teugor bri hana urusan nyoe inong lôn itu. Kasih. Neupeugah sigoe meunyoe hana teubiet lam minggu nyoe, nyang bajèe kukirém keuluwa. Nah, hana pakai apa lagi mah. Akhlak hana. Nyang rukok lôn, hana lakèe. Habéh lagi. Mungkin leubeh habéh buet jih, mah. Kubilang leubeh rukok. Karena kuleubeh akai jih. Kukubah rukok nampak. Allah dekat dengan Bapak. Oleh nyan, Allah sakét geuntôt ni, hai cuit luar ikut itu. Nah, ada macam. Nyang lagèe-lagèe aneuk meramah ni. Nah, prinsip dua hai yang berbahagia makan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ha. Bacut teuk gata bunoe nyan, ka? Saboh teuk tanda ceulaka manusia, wa ila man dunahu fid din. Peukara agama hana kalon geumbah lagèe kalon peukara donya meunoe. Bak agama, ureueng miyueb nyan. Meunyoe masalah donya, ngon ureueng yatim nyan, gob bloe kulkas, gob bloe moto, gob peugöt rumoh, geudeh nyan. Di peukara agama, ureueng miyueb nyan. Ikheun lé awak inong. Hai ayah, hai. Keunan. Lôn kalon gob bak Jumat awai-awai gob ija. Mat. Droen kalon tapi kan. Deungoe keuh watèe ka alhamdulillah keu lôn bukati. Watèe nyan beda dia kan. Ilôn hana geuphon sabab ilôn ureueng inong, ureueng inong kan. Hana deungoe-deungoe jih bak beuet, hana bak beuet dah. Ikak kan lôn ke. Nyan lôn ke. Kujak watèe ka alhamdulillah baca ruku lé mubati kan. Ha. Nyan buah kah mantong bijak tan tu. Mantong ka buah kah. Mantong bijak. Bila tina bijak. Watèe tapeugah nyan, contoh nyang miyueb keu nyan peugah. Meuseuti teugok lagak bangsa lagèe jaréng-jaréng that na seumayang sunat baroe. Sunat nyang jadi. Ya kah meuwajéb tan. Tapi dia peugah lom nyan. Na pernah meunoe keujadian tu, kan? Ilôn masa nyan, cit that ka keujadian. Nyoe keujadian di lôn. Teulat seumayang Maghrib. Ka masbuk lah, ka beureukat. Lôn pidato dari daerah lôn nonton boleh ju. Mete-mete pidato, tetapi boleh ju. Jadi trok bak teumpat nyan, gohlom trok bak lokasi dakwah, hai ka ikamat Maghrib lah, hana layak lé tajak. Piôh inan ngon rakan, pih teumèe, tamong lah bak meunasah nyan. Meunasah nyan meunan jalan, jih meunan jalan lagèe geutanyoe meunoe na keudè na. Ilôn ka teulat beureukat. Likot lôn teulat awai lé lôn saboh rakan tu. Aneuk muda, ngiring lôn dah. Nah, ka. Oh, lheueh nyan, kan seumayang nyoe, berarti lôn ka beureukat tu. Ji dua. Watèe Teungku Imum ka assalamualaikum warahmatullah, ilôn ka lôn peugah. Ié berarti. Ié beudôh. Watèe lôn ka seb rakaat, berarti lôn ka lôn saleuem. Iji saleuem jih. Berarti jih han seb rakaat lah, karena meunan jih meunan seb rakaat. Apa nah? Ka. Watèe ka saleuem lôn kheun sikrek. Saboh rakaat tu dek beudôh ju lôn kheun. Inyieng di lôn. Raya that protes ka lôn. Keumudian adoe gata baru saboh rakaat nyan dua ploh rakaat lagèe nyan. Ilôn walaupun lagèe nyan na saboh rakaat. Bak keudè jih duduk saboh rakaat kan na. Nyan beumeutuah lôn keujadian. Ya, kalau pernah-pernah itu dan kenapa aku lucu-lucu. Nyan meunyo meunan leubeh han teumé ileumèe ada rumah jih kan. Ulôn maté lôn jih. Maksudnya ada imum salah Fatihah. Itu kau boleh kah? Shiratal ladzina an'amta ghairil maghdubi, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Nyang meunan tu. Ai pun meuseue na jidum meunan. Lheueh saleuem na miet tanyoe nyang kari. Ah, gurèe lakèe meu'ah. Gèt. Meunoe sama geulieng lôn keu ngon waladdallin. Padum umu? Umu buat bila ni? Bila umu buat 22. Ha, ayah lôn? Ayah lôn sekitar 38 umu ayah. Oh, bukan sekitar 28 umu ayah lôn. Ayah ka dua lôn. Kau maksud jih apa? Kiban cara ka peuingat lôn, meunyoe ayah dua lôn. Geupike lé geuh nyan, udép lam donya, mawa welée. Nyan han meurumpok ileumèe beutôi-beutôi lôn beuh. Berarti tanyoe han jikritik lah. Padahai ka ileumèe peugah nyan. Tapi meunyoe tanyoe neukritik lah, terima kasih lom, nyang tamah ileumèe lé Allah. Juga dia peugah. Ya. Padahai aneuk muda bunoe ka cuma jih na ileumèe. Keu meunan buat. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Oh, meunan nang dua. Terima kasih nang dua. Merasakan waladdallin. Hai, jeuet protes, buang mungkin droe bak kawai lahé. Jadi, ureueng syik meutuah ayah berbahagia. Ka. Jadi, wa ila man dunahu fiddin. Sementara tangieng peukara agama ureueng di miyueb kudai. Nyan cilaka dia. Maka ureueng syik, watèe neudeungoe suara azan, bèk deungoe gob lé gohlom ijak. Igob pih ngieng tanyoe jak, tanyoe pih tangieng gob jak. Kiban cit, na keuseumpatan jak aju. Karena bukan bersegera untuk ibadat nyan adab keu Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. tujuan jak beutalo gob. Peue cit tujuan? Hanya tujuan untuk peumeunang droe. Nyang jak beutalo gob berarti perlombaan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ubé raya tarék lé bileue. Lheueh seumayang-seumayang gob mantong na cit lam gampông ureueng tanyoe. Na ié bang gob nyan. Gob lheueh seumayang na ié bang gob. Nyan biasa. Nyang keujeuet meunyo azan gohlom kalon dayah gob. Jeulaih ureueng azan, hana geujeulaih ureueng azan. Tapi meunyo pengumuman nyang cok bantuan, hana jeulaih ureueng peugah, jeulaih ureueng deungoe. Memang dunia terbalik. Ha? Pulang suboh. Nyang geujak azan suboh rumoh nyan beunyari. Dak raya that subih, hana rata ureueng. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Suboh memang harôh lagèe. Cuma tinggal keu jeurat ureueng biôh. Budôh sidroe nyawa, geupeugoe linto, jak tajak meunasah. Kadang inoe habéh umu teuh lheueh nyan. Ka peureté-peureté nyan gom dua. Geutanyoe kadang-kadang nyang teuga teuh hana tapeubuet, pakon hana tapeubuet, tameujaga malam, jaga-jaga keudè gob deungon. Ngon tuboh ai tabeudôh, tinggai teuh ureueng-ureueng nyoe. Allah. Geukheun lé Allah, "Hai malaikat Lôn, tajak u gampông pulan." "Geuh, ya Allah, meunasah taék." "Lôn ka na lam meunasah, ya Allah." Tangieng bak saf likot nyang bak binéh bintéh. Nyang meusadeue nyoe, ya Allah. Nyoe, meunoe, ya. Memangnya ni siapa Tuhanku? Lôn keuneuk turi bak gata. Nyan hamba Lôn nyan. Dari muda, dari remaja, sampai ka kueng, han tuwoe keu Lôn. Nyang banggakan Allah. Tapi meunyoe watèe kueng baru bèk ajoh, nyan laén lom. Watèe kueng baru trok. Teuka rukuk ada Allah. Allah. Lalu daripada oke nak ada nyang meunoe. Nyan kai pula dia. Itulah. Dia selalu begitu. Tengah main jari. Nah, maka apa terakhir sebagai penutup dakwah malam nyoe? Nyang terakhir, ureueng-ureueng nyang akan meuuntông di akhirat. Insya Allah. Pertama sekali, dia melakukan salat sebelum disalatkan. Taseumayang, ya, gohlom diseumayang. Kala matahari condong berlalu, pigi beradu ke ufuk barat. Pasir di pantai turut berseru, supaya umat tunaikan salat. Abi-abi nyan ihôi deh. Aneuk neubatèe kayèe-kayèe, lat batèe kayèe batèe, "Ya Allah," itu suara azan. Ombak lautan berpamit undur, nelayan bergegas menuju tepi, bertakbir bertahmid serta bersyukur, memohon ampun pada Ilahi. Kupandang lepas samudra luas, betapa besar kudratnya Tuhan. Tunaikanlah amalmu dengan ikhlas, semoga kelak peroleh balasan. Salatlah sebelum kita Nyang keudua, ureueng nyang untông di akhirat. Geumeuseudeukah sampai kaya. Hana geupreh watèe kaya barô meuseudeukah. Geumeuseudeukah sampai kaya. Artinya dari hana. Kadang-kadang tinggai pèng 10 ribèe, ka geujok meuseudeukah. Nyan hana lé pèng. Sampai kaya geumeuseudeukah. Dalam udép dum nan trép ka meuseudeukah. Itu ureueng nyan ureueng untông di akhirat. Karena semuanya milik Allah. Wa ma bikum min ni'matin fa minallah. Ka dua boh. Nyang keulhèe. Nyang keulhèe ureueng nyang akan meuuntông di akhirat. Terus menasihati sesama. Watawasau bil haq, watawasau bis sabr. Sampai ngon malém, dari hana ileumèe sampai ngon malém teungku bri naseuhat keu gob. Kon geupreh watèe malém barô bri naseuhat. Nyang nan beutôi jih. Keu lagèe peue nan peugah-peugah awak nyoe ka malém, keudang beu di ceramah. Nè, teuh hana ileumèe hana malém. Geupreh watèe malém lé, kadang golom maté ka malém, kadang golom malém ka malém. Ya, ureueng untông di akhirat. Falyughni wal baya. Ilôn meunyo teuingat haba nyang teuh kana hana malém aja, hana jijak maya. Jak keudeh sa Teungku Sri na jih rumoh, hana jijak. Meuluwa rumoh hana jijak. Bahkan gurèe di luwa rumoh malém-malém. Tapi karena teuingat jih, falyughni wal baya. Nyan meunan ureueng syik berbahagia. Ya. Kemudian, apa lagi? Dia meninggalkan dunia sebelum dia meninggal. Takeubah donya, ia belum meninggal bibi. Sebab pakon, Bu? Apabila ka brat keu donya, pasti hi akhirat, pasti. Beuna beutôi. Sayang that keu hareuta, tuwoe beujaga dan cukup oh beujaga. Gulai-gulai gobnyan 2% setengah, berarti sekian lah. Le jeuet. Masa sithon lom taboh nunggu aja. Malaikat kan tengah jatet-jatet dalam mati hidup ke kena boleh deh. Mungkin malaikat lagi efek dari dia rumah. Ya, karena ka brat that. Ya, jadi ureueng-ureueng lagèe nyan keuh nyang akan geucok hareuta geuh, geupeugah keu peue neuraka geuteuk ureueng nyan. Cilaka. Walladzina yaknizuna dzahaba wal fiddata wa la yunfiqunaha fi sabilillah fabasysyirhum bi'adzabin alim. Cilaka ureueng keubah meuh, keubah pirak, cilaka. Yang bagaimana? Yang wa la yunfiqunaha fi sabilillah, hana geubeungkahkan di jalan Allah Subhanahu wa Taala. Fabasysyirhum, Nabi thèe bak awaknyan Muhammad, bi'adzabin alim, dengan azab Allah dahsyat sekali. Inoe ka cukup lucu, meunyoe tamita uroe malam, tamita hareuta. Kan? Untuk habéh siat lagi. Maka donya nyoe dari peugah meunan, mita kesenangan dunia hana meurumpok. Tidak ada kebahagiaan yang hakiki di dunia ini. Inoe peugah contoh. Dan teubiet beungoh nyang mita rezeki, kan? Seupôt woe, meurumpok pèng 800 ribèe. Kuat ngon keureuja. Teubiet woe ngon teuntèe juga macam-macam. Trok rumoh, lé mana-mana yang keu lawak inong. Bang, ya mé kamoe lah sigoe-goe di. Ha? Ya tu bak kafe, ya kamoe lah niku. Ibu kajat tanya kafe. Ibu kajat, bawa mana, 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 mana. Ah, mana mantap bawa rumah aja. Mantap bawa rumah aja. Duduk. Sijeuem duek. Lheueh jeuem ié pajoh makanan, hei rumpok rasa. Dek, nah, sijeuem padum. 880, Pak. Pèng meurumpok 800, pèng tamah 80. Siat sigai teupabeh di buku hek jam-jam. Inilah dunia. Nah, nyoe keuh nyoe dunia. Kan? Nah. Jadi ureueng syik bang tuah ayah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian, ureueng yang akan bahagia di akhirat, dia segera melakukan tobat, tidak menunda. Segera. Badiru bil a'malis shalihah. Segeralah kamu melakukan amal soleh. Jeuet tunda. Pakon jeuet tunda? Hana tatujan maté. Alah teukeue nyoe ka beureh, teukeue ka neumé ka lôn kawén lôn, nyoe mandua meukapai mé beuet. Lôn kapai, awak inong kapai. Sang-sang baleueng trok, baleueng trok surat dari Malik Maun. Nyoe gata trép udah meninggal. Nggak boleh tunda. Jadi, ureueng yang akan untung di akhirat adalah orang yang segera bertobat. Orang yang segera melakukan amal saleh setelah, apalagi setelah dia berbuat yang tidak baik. Wa atbi'is sayyi'atal hasanah. Berikutkanlah kejahatan. dengan kebajikan. Ada yang dia salah, perbaiki, dia dosa, tobat. Untuk apa? Tamhuha. Supaya tobat gata, ibadat gata, peue nyang tabu amal-amal saleh gata, menghapus kejahatan yang baru saja anda lakukan. Nyang meunan geupeugah lé Nabi, mudah-mudahan geutanyoe geubri seulamat oleh Allah Subhanahu wa Taala. Bapak dan Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala, sebagai janji bunoe peugah, watée geuduek Aisyah Khadijah geumok geutanyong lé Nabi, "Pakon neumok?" "Peue droeneuh meunyeusal meukawen ngon lôn, sabab droeneuh keuturonan nyang gét. Meukawen ngon lôn, lôn kadang-kadang peugah lawak nyoe hana teukupu, hana cocok, hana serasi dua teuh. Kadang malée droeneuh dikucilkan lé keuluwarga." Hana, meutamah geumoe Khadijah. "Khadijah, bék neupeuiem lôn lagée nyoe Khadijah, buet that lôn. Kenapa kamu menangis? Kasih tahu saya. Apakah karena kamu menyesal karena hartamu banyak habis? Karena le that habéh péng gata keu peujuangan nyoe, Khadijah?" Hana jaweueb cit. "Khadijah, neujaweueb lôn." Hana geujaweueb. Watée Nabi ka brat that geudeusak, sambil dengan deraian air mata, beliau menjawab, "Muhammad, droeneuh suami lôn yang tercinta dunia dan akhirat. Hana meunyeusal lôn meukawen ngon droeneuh. Justru meunyeusal meunyoe lôn hana seumpat lôn meukawen ngon droeneuh. Lôn hana malée, saya tidak menyesal diusir, dikucil lé keuluwarga lôn. Hana, Muhammad, tuan. Rela, ikhlas. Kon harta, jiwa, raga, apapun kuberikan untuk perjuangan agama ini. Kenapa aku mencintaimu? Karena ada kebenaran padamu. Karena akhlakmu, kamu lembut, kamu penyayang. Apa kamu tahu kenapa saya menangis, Muhammad?" "Hana, boh teuh. Bukan kamu kata." "Hai, lôn bayangkan, Muhammad, buah. Meunyoe lôn hana lé singoh, hai, lôn bayangkan. Watée droeneuh dikucil lé gob, dikasari, diteunak, bahkan dipoh, bak soe lôn peugah meunyoe lôn hana lé. Lôn weueh that droeneuh. Maka lôn peugah bak droeneuh, Muhammad, meutuah, nyoe peusan lôn. Andai kata singoh awai lôn geucok pulang lé Allah, sedangkan droeneuh harus terus berdakwah untuk memberikan pengajaran dan pelajaran kepada umat. Umpamanya ada masyarakat di seberang sana yang tidak tahu agama, hana jiteupeue huköm. Tidak ada orang yang mengajari mereka. Sementara blah noe na droeneuh. Hanjeuet neujak keudeh, hana peurahô, hana bot, hana kapai. Hanjeuet neujak. Muhammad, lôn rela manyét lôn neukuk. Tuleueng-tuleueng lôn neupeugah keu jambatan. Naiklah engkau menyeberangi sampai ke sana di atas tulang belulangku, supaya kamu dapat bertemu dengan hamba Allah untuk engkau berikan pencerahan kepada mereka. Inilah yang membuat Nabi kita terus menangis. Teuingat Khadijah, ureueng chik berbahagia. Watée Khadijah hana lé, ka geuwoe bak Allah, Nabi sabe-sabe teuingat. Oh, teuingat, geubloe kaméng, geusie kaméng, geukhauri. Geuhôi aneuk yatim geujok khauri, Khadijah, teuingat Khadijah. Na pernah sigoe lheueh teujadi peunaklukan kota Mekah, Nabi geuwoe, teuingat Khadijah, karena Khadijah memang di Mekah, enggak sempat hijrah beliau. Geucok ulée kaméng geujok bak sahabat, "Nyan, ata nyoe ulée kaméng nyoe kudét keu nyawa jih beuh." Sahabat Nabi teungoh geumé ulée kaméng teuingat keu, "Emang ada hubungan apa Rasulullah ngon ureueng tuha nyoe? Maka ulée kaméng keu geuh nyang geuécak." Watée geuwoe écak ulée kaméng geutanyong Nabi, "Ya Rasulullah, kami mohon tanya." "Ya, silakan." "Peue hubungan droeneuh, ya Rasulullah, ngon ureueng inong tuha nyan sampai ulée kaméng nyoe keu geuh nyang geuécak?" "Na neuturi droeneuh ureueng inong nyan?" "Hana." "Nyan rakan peurumoh lôn." Lôn sayang that Khadijah, peunoh batée beuneuk ulée droeneuh. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Taala membahagiakan Siti Khadijah di akhirat. Memang Khadijah ni ka awai keu na informasi dari Allah. Watée geuéntat makanan keu Nabi, Nabi na lam Buhairah. Éntat makanan nyang keunoe keu contoh mandum nyang teupeugah nyoe, beugét-gét ngon linto. Di linto beugöng-göng dara barô. Droen beuna gaséh sayang dara barô, mangat sayang droen. Beusayang keu aneuk, aneuk mangat sayang keu droen. Aneuk meutuah keu mak bèk tuwoe, keu ureueng chik bèk tuwoe. Watèe geutanyong lé sahabat lé bak Nabi, "Ya Rasulullah, man ahaqqun nas bi husni sahabati?" Ngon soe nyang meusti lôn beugaul beugöt that-that? "Ummuka." Dengan ibumu. "Summa man?" Kemudian kepada siapa lagi, ya Rasulullah? "Ummuka, ibumu." Kemudian siapa lagi? "Ummuka, ibumu." Lhèe goe. "Summa man, ya Rasulullah?" Kemudian kepada siapa lagi, ya Rasulullah? "Summa abuka." Kemudian kepada ayah. Satu banding tiga. Keu dalam hati ayah na setia, pakon lhèe goe keu mak, mak geumeungandong. Kemudian mak geubri susu. Lheueh geumeungandong geupeulahé, hana geubri susu. Bèk deuh. "Wala taqul lahuma uffin." Bèk neukheun eu keu ureueng chik, bèk neukheun cit ju. "Wala tanharhuma," jangan kamu hardik mereka. "Wa qul lahuma," ngomonglah kepada keduanya, "qaulan karima," dengan perkataan yang mulia. Bèk kheun-kheun sapeue keu ureueng chik ka tuha. Teupeugah haba kadang teugaga sapeue kadang ka tuha. Wajar watèe manyak tanyoe pih leubeh bak nyan peugah haba. Ya. Jadi, teupeugah haba pulan-pulan memang jengkel, nunggu neuteubiet. Bubèk neudeungoe bèk rôh neulawan ureueng chik. Ya Allah, lôn teubiet keu hana neupeumulia ureueng chik lôn, bèk rôh lôn lawan, ya Allah. Maafkan saya, Tuhanku. Enteuk watèe ka tuwoe geutanyoe duek gleh. Beugöt that ureueng chik, han jadeh tamong syeuruga teungku. Meunyoe ureueng chik teuh hana ridha geuh. Undangan.